Ai maw. Ok. Kiza ta inteh. Guai. Ta hia khat veng. Hi pen pot khat cil. Ana maw. Ta. Ka dekdek. Kiza lo zel lai maw. Sa bel kiza nang awk lai mah de. Ok, tuna senpi ta hiam maw, tuna senpi ta hiam maw. Ong a na peuhmah ngei guai mipite. Tuni dan a senpi lo ciang maw, no a ding a senpi lo pen ko a ding na zong nuam vet lo hi. Alright, kiza ta ci leh. Happy na tawh i ong en khempeuh in mah de. I tulaitak 130 in ong en pau cin ah ka live ka khahte ah mah de. Ong en 150 a cing masa pen khawng hi ding um mai, um mai ing in ah. Happy na tawh ong en ten react na piaksak vong maw. Ok, lungdam ei, lungdam ei guai. Tuni a podcast pen mah de, i cih mah bangin ah, US pek panin ah ong pai. US pek panin ah ong pai. U JD tawh hi in ah, a masa pen in ah mah de, amah tungah lungdam ko ing. Hin ka khan pen a vekpi a zong senpi khin nai lo. Zong khua zong lum mai thei. Masa pen. Hi in ah. Na hong pa ko. Tua hi in ah, a senpi pen dingin ang hanciam ning ei maw. Ok. Ok. Doctor Mung, Doctor Mung zong tawm veng tu pak hen no. Freedom hi lele. Hi na, hi podcast hi na, hi freedom taka kiho dia maw. Sual ko taka kizahtak ngiau ngau lo. Alright, alright. Guai, lungdam ei leh. I hunte tampi mah de, minute 19 bang a val a pai ta hi na, a masa pen in ah U JD in ah kimeisepna leh i na gen na maw, intro khat ong gen masa uh tua leh. Hi na. Kipatna ding in ah. Ai ve. Hi na tuni i gawng sen bang Zomite politics in ah bang ciang hiam maw, politics i cin bang hiam, naingan i cin bang hiam, bang ciang level tung hiam. Hi na gawng sen bang gol mahmah. A taktak a i gen nop pen ei i naingan i level pen koi ciang hiam, i nimna i sepna pen koi ciang level tawh sem i hiam. Maw, pawlkhat in gen in ah hi, no hi naingan i sang hi politic lamah politician la hi lo a maw. Bang hong gen peuhpeuh ni ci hi lo. Hi a Doctor Mung in zong a ngaihsutna om e, a muhzia om e. Nang hi Khelem Pian zong a muhzia om e, ken zong ka muhzia om e. Tua pen i muhzia kikum thei ding e. Maw, nang bang thei peuhpeuh na hi a ci a kikawk a pau lo om hinkhian cih tawh i ki-uk leh cikmah hun ciangah thuthak kimu lo. Cikmah hun ciangah level thak ah, next step ah kipai zo lo. Hi na, i muhdan suak taktak kikum ni, hi podcast cih pen ei mi sungah a tawm mahmah a om lo phial hi. Hi na, hi dan podcast i cih ciangah a pil pen teng le hi a siam pen teng hi podcast pan a kigen peuhpeuh teng zui pahpah ding cih zong hi lo. No hi mi, hi ei mipi lam pan ci ni, mipi lam pan a hi ei i khatvei bang a Hin khai kik ding e maw. Hin kikupkhopna e taktak a. Hi camera sung pan hi leh, camera pua pan hi leh, mipi leh ei mimal i ngaihsutna i kikupkhopna hi leh ina, a pil pen, a siam pen hi lo. Ok, a masa pen podcast cih a tel lo ten zong mare, tua ciang podcast i a hoihna pen bang hiam cih leh, kei zong tunai tua Didi le My Note a ki podcast a bawl khat om, na mu tam maw? Tua pen bang en ina ken bang pilna tampi ngah a kisai lo pi a ci mai ni, a kikup mawkmawk teu pen ei a dinga i lunglut mahmah zong nei thei, gentehna Switzerland te i gam sunga tax kidon vai ci zong e. Tua khit zawh cianga amau gam sung mite i banga thupi a sak uh ci mai ni, ei mite a dingina thupi i sak khong a vainim le gata mong hi kha ding ai ve. Ai ha Switzerland mite na bang thupi sa hiam ci leh gam daih mahmah ci khong ai kei leh amau i isolate mahmah mare. Mi tawmta tawmta om khop kikhen thang pen amau thupi sa hi se hi ve. En kigawm khawm ding, innkuan tenga om khawm ngei a ding ci dan hi uh tina. Ai hanga amau Switzerland gama te bang le amau tawmta tawmta kikhen ngei ngai ding om ding, gamdai taka om ding, kuamah kinawngkai sak se lo ding ci dan pen amau ut dan. Tua ina ka cihnopna bang hiam ci dan tu mi podcast tung pana tua dan kithei mare. Ina tuni kong podcast bawl ding uh pen zong a Zomite tua ci gamtat un, tua ci gamtat kei un, tua cite hoih hi, tua cite hoih lo hi cia Zomi khempeuh kusa le dinga ong gen ding hi lo. Pawlkhat in tengah a kipilsak lua bang lua ci zong om ding ai zong ina, a kipilsak ong cite zong mare. Ko kipilsak a, a pil lo ka hi uh le zong mare, no sang ina hai zaw ka hi le zong ong hilh un, ko pen no in ong hilhna pen ong sang siam ding, no pen kipilsak kong ci se lo ding maw. Ko pen i sit taka, aw, hih pa gen pen, aw, aman tua muhna mu ai ve maw, aman tua ciang thei ai ve maw, cia ong sang siam ziau ding. Ko pen tua dan. Hi ziau. Ina, Ku Jedi le kei tua zong, pawlkhat ina, a kilem lo kei ding zong sa ina. Ama zong a aggressive pen mare, na video a mai lama te bang tua ci un. Banga cian pian ci ni. Kimudah lo ding, kimudah lo ding. Tangtaka kikawm. Gentehna hih Malaysia banga. Ya, India thei khang na, alien bang. Tu Malaysia bai ve. Nung lama kido kai, bang kidong kai. Tu mun lam khong a kimu hen la, hi lam ke, ana tai di kai ve. Ama nang tel ane di zia. Lungsim a kipua lo ni, tangtaka kigen ngam. A pai zia. Pen, itna i ci itna bang hiam ci. Kipum phat ding a sa sa. Itna ci, itna kei hi Dr. Mun nong it le. Khial le khial kei le nong zui ding hi, tha nong piak ding hi. Tua pen itna a sa sa. Itna hi lo. Gentehna gutui khat dawn sawm in la ken aman dawn nuam mawk hi ven cin lo. Ka it manin na dawnsak le leng cin lo. Tua itna hi lo. Kong it mana khat veivei kong san banga kong langpan lo phamawh. Tua pen kong muhdahna hi lo. Langpan lo phamawh ci lo ina. A kul le maw. A kul le. I la, i bang ci a thu a i kilangpan hun om ding. Khat vei. I kinial hun om ding. Ang tua kinialnate pen mare ki-itna le a kideihsakna. Tua pen i picin le, i picinna. Personal a la lo ding hi pah. Gentehna nang dena ka cih mah banga gutui dawn sawm ina tua pen ken ong it lua ka hih cianga banga na sep peuhpeuh ong lu laih ding e. Tua pen itna hi zenzen lo. Ei mi tan tamzat mahmah nidang lai maw. Hina naupang hong lu laih ina siasak mang gawp. Tua pen nu le pa tungah mawhna maw. Hina kong it le khat veivei a kisap le dena na cih dan a kisap le kong banga kong langpan kul. Hih dawn ken ca kong banga nang i deihna pen kong langpan kul e. Tua pen i pum ei mimal le mimal kimudah lo. Hih personal pa lo maw. Ok. Tua pen itna hi. A masa pen tua ka gen nop bulpi uh pen podcast i paizia hi na. Tuni a kong kikup ding thupi, thulu zong mare. Ina a zat pawlkhatte a dinga PDF fan ai zong, ZRA fan ai zong a tua dan hi. Kia kitotna hi a ci kei zong om ding. Ai hang. Tuni pen tua dan hi vel lo. Ok, a ngaiten zong mare lungnuam taka, chill taka ngaih hithiat ding. Lungsim a, lungsim. Lo se, na PDF pen, na gei a na koih phot ding. PDF te zong. Na gei a na koih phot ding maw. Hi zia. Den na tawm kik ding. Sia na hup cih dan a maw. Den na tawm kik lel ding. Hi na lungsim siangtho taka. Ngai ding. Tua ciang i san thei om le sang ding. I san thei om lo, i san thei lo na mai le zong i si a. Lungsiang taka kiko lel, kigen lel ding. Tua ciang, ko zong, kuamah hi teng a ong ente pen huapa mudah i ngei, huapa deih kingei zia kigen hi lo. Hi na ko zong, ko i san zia tawh kituak a pai zia khat ong gen ding hi na. Ko gente zong a man lo zong hi thei. A zenzen in no i ngaihsutna a man zawm le zong tua no i ngaihsutna a man zaw na sak pen uh na pom un. Hi na a thupi penpen a i deihna pen bang ci leh i minam bup in a thu ngaihsun ding. Maw, hi na i mai a te cih bangbang, makai pan tua cih hi, makai pan tua dan deih lo hi, tua bang a cite Zomi langpang, tua dan a cite Zomi it, cih dan a kigen khempeuh pen pum up lo ding hi na, ei mimal kimciat in tu laitak a live a ong en 300 kim bang i tak ciang na, tua 300 teng in a pen ngaihsun ziau ding. I thuza khat pen aw, hih itna hih ciang ahih leh, Hih itna in bangteng sem a maw, bangteng a gahgah khia a, tua hi leh pen mailamah bangteng piang thei ding cih dan kingaihsut ding ei guai, intro bang sau zaw zen ta ina mate. Intro zong hi pah, hih podcast i cih tua hi lel. Hi ziau, hi dan a kiho hi ziau ina, hih banga tua dan a banga assistant ta cia, hih sani ta cia, hih pai script at kei, script at kei hi lo. Hih dan a kiho pen podcast hi ziau. Hi na. I thulu ah pai pah leng. Hi na. Hih ka gen ma ci ni e. Tena khe lianpi zong ci khin ina, gen khin ina. Kei pen nainganyi hi lo. Hi a, nainganyi khong a sei gun sai lo. Hi a, nainganyi sei gun sa leng, sei gun sa ta kei leng. Ei tawh a kisai. Ahi ciangah khangno khat ina, a diakdiak a, ei mite bang ina, 10 ah, 100 ah ci ni e, 100 ah 50 bang ina lunglut lo. 100 ah 70 bang ina thei kelkel lo. Maw. Hi na, tua pen, tua teng i theih loh mana tu dong mi i nuai a ki om maw. Ci ciangah hih nainganyi pai kei de, nainganyi tama kan sem kei de hi lo. Theih loh a phamawh. USA gam a i om le USA tangthu pen ahi ciang khat. USA gam i khat i theih loh phamawh maw. Malaysia i om le i tenna pen ahi ciang khat i theih loh phamawh hi na. Tua teng i gen nop hi na, banga a khen kei maw. Hih nai hua lama pa, hih lama pa ci hi lo na. Thuman lo pen dena ka ci, hih Doctor Mong ina gutui dawn sawm mawk leh. Ka gen kei leh, a it hi lo hih pen. Si leh hoih leh leh a ci, a ci kai, ahi ciangah. Bangmah leh, hih i kigen tangtang zong pen itna hi ve. Khat veivei i kilangpanna zong itna hi na, percent na kila lo ding maw. Leitungah i dam sung, tom vei bek i nuntak sung kimuhdah nading mahmah om lo. Kipum it dih hi ziau. Zingte dente kei ciah dingin a ka si den a si thei ziau kai gentehna. Hi na, kimuhdah nading mahmah om lo maw. Ahi hanga kimuhdah kei ni cina, bangmah kigen lo a kikoih leng la itna hi tuan lo i cianga. Khat veivei den a cina, a hul, a kul le maw. Kigen dingin a, ahi hanga tua pen muhdahna khasiatna la lo. Hi ziau e. Maw. Ok. Dena i poster nuai a mare, a kishare khat nuai a bang hiam cileh, hih teni politician lah hi lo maw, politic thu bangteng thei peuhpeuh ding e, bangteng gen thei ding bang kici e. Hin kei bang tua ka ngaihsutna ang gen masa ning ina bang hiam cileh, politic cih pen politician te bek i kikup ding le politician te bek i ngaihsut ding hi lo ci a mu kai ven na mat khat a maw. Tua kizawh ciangin a, hih politician, politic i cih pen mare, nainganyi i cih pen i minam bupin i buaipih huai thu khat mare, Pasian thu zomah, Pasian thu cih pen i mimal a ding, nang Pasian thu na pom zah pen Pasian itna na ngah zah pen nang a ding a hoih hi na. Ahi hanga nainganyi i minam bupin i theihna pen i minam bup a dinga i hamphatna na hi gige. Nainganyi i minam bupin thei lo hi zenzen leng mare, awlmawh lo hi zenzen leng, makai khatpeuh in amau i angsung met nading, amau i mimal hamphat nadinga amau i nainganyi pen hong zang dingin a, Zomite a ding hong ci dingin a, project lianpi hong bawl dingin tua tungtawn a amau tai in hong lam ding, mawtaw hong lei ding. A tawpna ei teng pen khat le khat kitawng ding, khat le khat i ki-it theih lohna a taktak a ci leng, politic i siam loh luat man, i theih loh luat man a ci kai ve. Tua hi na, politic i cih pen politician te maw, nainganyi tamate bek i buaipih ding hiam? Politic i cih pen en zong buaipih thei lo ding hiam cih tua nang muh nang gen in la maw. Tua leh buaipih, i buaipih loh mana i supna le buaipih ngeingai in a, politic thei ngeingai leng i met nading tua nang hong gen ve. Hih pen no a politician lah hi lo in a, bang teng gen lawplawp ding hiam cih pen, hih ideology ci dem, hih ngaihsutna, hih khuak pen, den a i cih mah bangah i neu pek pan a hong kipan ta hi na. Ei, Doctor Mung, nang bang thei peuhpeuh na hiam, om khinkhian. Ai ve, na khat peuhpeuh maw. Nang bang thei peuhpeuh om khin a dai. Ci na tun i mi a tamzaw hi a, en en leute. Amau le amau sungah bang hiam khat hi napi na, a kei le talent khat nei napi na, siamna khat nei napi na, a ngah lah tua pen phuangkhia ngam lo. Ngam lo. Hih pauhkuai ngam lo, genkhia ngam lo. Amau le amau hih gentehna nasepna khawngah, USA khawngah bang skill teng nei na hiam, bang na sem thei hiam? Ei a pen kiniamkhiat bawl le na, gen ngam lo, i siampipi zong gen ngam lo. Maw. Ei a maute pen, tua teng, tua teng ka sem thei hi, tua ci, kei nong bawl lo na company pen ka tua ci ding hi. Confident nei taka maw. Hi na. No a bang thei peuhpeuh na hiam? Om khinkhian, pau khinkhian cih pen hih i khuak buk in a bang hong zel ta in a, hong zo ta in a, khat le khat kizahtak nawn lo. Hih mipil lam cian, mi khangto lam cian koi dan a gen hiam cih leh, amau gentehna, ken ka theihsa pipi thu khat nangawn zong, kei lianpi nang koi dan a hih pen na mu hiam? Nang i ngaihsutna ken deih e. Dong masa maw. He, hih ama i ngaihsutna pen thei nuam ngiat, idea thak khat kei a dia Supna om kilkel lo hi ven. Idea thak khat ngah le kei a met hi ven. Ahi ang a gen khempeuh ken a la dih hi zenzen lo. A um dih hi lo. Hi na, kei Lianpi nang hih pen koi dan in na mu hiam ci a hong dong pong e. Hih Doctor Mung nang hih pen koi dan mu na hiam? Lintai Nun in a gen khat tua kammal len maw. Hi na tua kei a de ka supna om lo e na thei hia. Hi na ei a pen tua. A hoih teng la ziau ding maw e. He, a hoih i sak teng. Tua pen, kei Lianpi nang bang thei peuhpeuh ni om khinkhian ung cil kei a sum kai ve. Non hong gen nawn lo dih ve, ci na lungsim sungah thu hoih mahmah khat na nei leuteh. I kei le muhna thak kei i muh loh view point khat na nei leuteh. Maw, tua pen kei a sum ta tua teng ngah nawn lo. Ei mi sungah tua kisam, khat le khat kizahtak bawlna, kidot bawlna, kipi bawlna ci ni. Tua om lo. Om khinkhian cih pen i nu le pa in, i innkuan sung pan a kipan e. Tua pen i nu le pa koi pan na sin hiam cih leh, hih naingan i mah paito in a kumpi tung pan na sin. Pia ma pio ne. Pio, pio ne tai lo maw. Nga pio ta lu ve lo. Pia ma pio ne. Om khinkhian. Om khinkhian na cih leh ka phawk khat. Makai khawng kisem in a. Pawlkhatte makaite khawng ci nuam pian leng. Hia tu in la pau khen om khinkhian ci la. Tun tua in koi ciang zel hiam cih leh tua na ci, dena na ci taka. Pawlpi dong ciang zel. Gentehna siate thu mang dingin, siate a thu mang peuhpeuh pen. Banga, siate an pakta bek, mun ngah bek. Ci dan khawng maw. Tua lo, gen hih siate a kisai lo pia a kai, a saisai a kawkkawkte a ci lo maw. Hi na, gentehna thuman lo siate na, hih a deih hun hun a sum kem pa kiang khawng a sum la ziauziau. Hih sayan kai pa kiang a gen lo in a, la ziauziau tua pen. A na om thei lo khat, a na thei gige khat in a, va gen leh. A gen pa pen. Om khinkhian. A ci masa kua hiam ci a zi khawng na hi. Om khinkhian. Hi na, ei a pen tua om khinkhian lungtang in a khat le khat pen confident hong neisak nawn lo. Na sia, tua na muhna na gen luat ding hi, a thupi hi ci. Thapiakna om lo in a. Tua pen, tua sunga pawlkhat in a, banga, awkcik. Maw a tamzaw, pawlkhat bang. A tunga thupiang takpi nangawn genkhia ngam lo, tua hanga nunga video ka bawlna tua speak out khen. Om khinkhian lo ding. Cih cianga mi khempeuh va nawngkaisak kawkawi ding hi lo maw. I tunga, i sunga, i muhkhiat thu khat. Mi a dinga a hoih loh thu khat a kibawl pen min i genna hanga hoih tuam a hoih a tuam ding. Genkhia ding. Genkhia ngam ding. Hi na om khinkhian kici lo. Tun ko teng i genna tung pan a hoih lo, a hoih lo. Ngaihsun a nei bekbek ahi cianga. Hoih maw, hoih lo. No, a khen thei bekbek e. Ka om khinkhian lo hi teng za lo ding e, genteh. Maw, om khinkhian lo ding. No, zo na muh dan genkhia ding. Hi na, khat le khat. Hi mutual respect bel kisam peuhmah. Maw, tua om khinkhian sungah pen. Hi na, pau khia ding ahi hanga nang personal attacking hi lo. Tua ding. Mutual respect nei ding hi na, khat le khat kizahtak ding. Ahi hanga om khinkhian lo ding. Gen ziahziah ding. I muhna tek gen ding. Naingan i zua ba tai zunga om khinkhian lo ding gen ding. Tua bel a kisam pen hi. A kisam. Tun, pawlpi khat ah ahi zong. Bang thei peuhpeuh ci khawng maw. Pawlpi sung khat ah ahi zong. Tawmcik khat mah la lam zong a siam om ding maw. Tua ciang thu lam zong tawmtawm a thei pian maw. Te om ngen e. A paizia khat ah maw. Pawlpi khat ahi zong. Ei lam bang kisam phadiak e maw. Tawmcik khat mi zahtak ding. Khuasung lam khawng a thu thei pian cih khawng maw. Tawm naingan zi pian mah tong pai pian e khat veivei. Ahi cia tuate hong thupi peuhmah in a ngen teu ta ngah peuhmah in. Dena nong tun tungah kong dot. Na metman pua lo na hiam ka cih leh. Ka ta ko cia din metman pua lo hiam kici vang e. Ko kei ngei lo. Hi na, tulaitak ka ngaihsut thu khat. Hi na, dente zong hi themkhawng tangthu, themkhawng tawh gen beh ngai ding lam maw. Tulaitak pai toto ne dam. Hi na, hi nuam taka kiho na hi, a thungaite zong hi, no i, banga, a pian lana kiho le lian maw. Hi a, ei zong hi a, banga video kizaih dan a khansa lo ding e. Tua hi le i thu kikup dan lem nawn lo hi maw. Hi na, tulaitak, ei mite i naingan i paidan ci ni. I makai luite i paidan. Siang ken bang. Ken koi dan a mu ka hiam cih leh, tua khit teh no muh dan gen lam maw. Tu ciangciang pen, siang gen mahmah leng, maw ba. Tu ciangciang pen, hih i sanggam Chinte, ai ve, i naingan hi pen. Ei i naingan hi pen sanggam Chinte ai. Amau kimawlna nuai ciangah ei om khiukhiau maw. Na cihnopna dan. Ka cihnopna, i naingan hi pen Chinte ka cih ciangah. Hih Chinte batnopna. Ai, ai, tua ka cih. Hih Chinte demnopna. Maw, i naingan hi pen tua ciang hi phot, ei a. Tuate, i sanggamte i naingan hi en kik ni. Lawmte Chinpi ne bup. Ei pau in hileh Zogam bup. Tua mana sem. En, Ei nai ngai a dawn pen Chiante hi. Tu ciangciang in lei paute hi, makaite i pau a in. Hong kinuaisiah hi. Hong kisimmawh hi, nidang lai-a hi. Hong kituaci hi, ahih teh ei teng zong i lom op loh phamawh hi, Zomi movement kipan maw. Tua khit teh mi tawh kipawl nawn lo ding, ei teng bek om lo, thakhat in cing hi hang. Hi na. Tua pen kua dep nopna hiam cih leh, hih ei teng kipawl ding hi na, hih Chin government maw, hih Chin governor pi khat kiphoih si teh ei zong kilom om leng thakhat in piang zo ding hi hang. Nimna hi lo hi na, hih Chinte peuhmah tawh kal kikim a din zawhna. A tua e. Hi na. I nimna, i kipawlkhopna, i thahatna, i thatang pen thupi mahmah napi na. Ei, i target maw. I target ahi ve. Niam lua maw. Niam lua a ci ka hi ve. Hi na, hi dante i gen teh kuamah simmawh hi lo maw. Mi khat kim in i ngaihsut ding. Tu laitak ciang, tu ciangciang i target pen kua hiam cih leh Chinte hi. Chinte cih teh midang hi tek lo maw, i sanggamte maw. Hi na, mailam a zong ken hi a min sau lua in cin. Video tuamtuam ah USA ka tun kei ka gen sawm lua maw. Tun ei khat le khat midang kisai maw. Dente zong a bang khat le Zo le Zo vai khawng zong i kigen lo phamawh. Maw, i gen man kei le kei page pan mailam a gen ni. Hi na, i politic ah hi pai kei le i naingan hi a. I lawmten tun bang ci hiam cih leh, a nasepna khempeuh na en le uh teh, Chin pyine huam a. Amah hong leh huam e maw? Ei zong huam mang e. Tua e. Hi na, Chin pyine huam a na sem in a, Chin pyine a sui ah a i ve lawmte i huam pen. Bang hiam cih leh, tu laitak taiyinta khempeuh i lunggulh pen federal ahi ve. Pyine a sui ah ahi ve. A tel nop mahmah ding gen leng maw. Hih pyine a sui ah pen Monte i pyine pen Monten uk ding. Kayinte i pyine pen Kayinten uk ding. Hi na, Shan, Yakhai cihte, eimah cih hih Chin a zong ei Chinte bekin uk ding. Pyine a sui ah pen ei khut sungah om ding. Tua pyine a sui ah khut sungah hih a nuai a kikhen lingling teng pen hih i sanggam taiyinta teng theihpih lo. Amau hong theihpih pen Chin pyine. Tua. Yakhai pyine, Kachin pyine hi na. Hih pyine a sui ah phoih ciang, Chin pyine pen Chin pyine a sui ah tawh hong kiphoih ding hi lel e. Tua a kiphoih a sui ah sung en mun bangzah i la zo hiam? Thatang bangzah i nei hiam? Power bangzah i nei hiam? I paukhiat le min bangzah hong kihta hiam? Maw, i paukhiat min bangzah, power nei hiam, maw? Power nei hiam, bangzah hong zahtak hiam? Tu ciangciang bem. Hi na. Siang gen mahmah leng, i makaite in a minam dangte sungah huzap zo ding cih thadah, i makaite thugen khat ei mi mawkmawk khan zong en i respect nawn lopi. Hi. I ngaihnop nawn lopi. Ahi lua, ahi lua e. Hi na, bang hiam cih leh, tu ciangciang bem ka cihna pen bang hiam cih leh, lawmten bel tu ciangciang pen mat kingah lo maw. Hi nen do a ta thei kha lo thu de kong di. Hong kici giapgiap in a, kei bang tuate zaknop sa lo hi za, kei bang kihoho kik maw. Zong la lam khat pan a man hi na, ko a vekin hi zenzen keng kici maw. Hi na tua pen hih i kikona le i bang khat nai lo hi na, i mailam i genkholhna maw. I te bawl gen leng gen te kei lo a piang di thu. Hi na, serious taka them khawng i kigen mahmah lo tham. Hi na, tu laitak gen mahmah ni. Zoland te, PDF te, ci ni, hong om kei zenzen e. Tun i deih a, i deih kei zong a Chin pyine a sui ah pen lawmte hanciam ta e, phoih si ding a. Maw, tu laitak Chin pyine kumpi ci ni ei pau a. A kiphoih ta e. Pawlkhat a thei lo zong om lai di ci ni. Thukan hih pasal pi lamten thei in cin. Hih naupang nungak, hih nong ngai, hong ngai mang ci, hih a lung, a te koi pawl le thei kei lai in cin. Chin pyine kumpi a kiphoih ta. Tua sungah ei Tedim gam lam pan ci ni. A pa pen kua hiam cih leh hih Zoland te na pa kha. Tua hang a them khawng i vang khat om deuh lai. Ei pa kilkel lo maw le, nang na pa lo hang a kuamah hong thusim ding hi lo, nang hong ki-uk ding. Nang ei pa lo ahih ciangah ei lai-ah kua hong pai diam cih, Falam te khawng khawng pai maw, Khalkha te khawng khawng pai maw, Mara te khawng khawng pai maw, wonji thu hong kikoih sak. Nang tua lut zo lo hi ve cin. Hi na, hih pen a ngaihsut ve mah. Hih pen a ngaihsut ve mah. I politic in a, koi ciang, tua i thuluak ka ci ci. Koi ciang ni mai hiam? Sanggam Chinte dem nopna hiam, sanggam Chinte tawh kal kikim nopna hiam, ahih kei leh hih Chin pyine hih government, ahih kei leh governor pi khat a thatang a a om nuam hiam? Tun ong en mi bang ciang ahi hiam? Tua na gen teng tungtawn a pen kei bang ka lungsim sungah a phuai a si khat pom ding ka hi ve. Example, ZRA zong hi thei, a PDA zong hi thei, Zoland zong hi thei, CDM zong hi thei. We have 370 live view maw. Hih ong nung et lai ding mi tampi tak om. Tuate in ah na ngaihsut ding kong deih uh a, kong deih a bang hiam cih leh, Tua na support kipawlnate i mare a beisa kum 5 le et inla, tua tungtawnin hizah in hizah in hong pai le tu zawh kum 5 ciang bangzah tung thei ding cih pen khan man thei ding nai ve. Maw, ina tulaitak a kampaute zong tulaitak a statement te en lecin bang tu zawh kum 5 ciangin a bangtan cih nang i ngaihsutsak theih amau i paizia tawh kizuak a mare. Naupang khat pen, mi khat lam pai ci nei, tuma nai khat lai inah hih ciang tung ahih leh tu zawh nai khat ciang hih ciang tung ding hi cih pen kituat thei ve. Ahi hanga mi nih pai inah a khat zaw pen tu zawh tuma nai khat lai inah nai khat sung a pai pen kilometer 70 na tung ahih tak ciangin ah amah tu zawh nai khat ciangin zong kilometer 70 tung ding hi cih pen kigen thei. Ka cih dan kitelsiam ta maw? Mi nih lam pai khawm, nai khat sungin ah hih pa pen kilometer 70 pai. Hih pa pen a beisa nai khat sungah kilometer 30 bek na pai. Ahih tak ciangah tu zawh kum khat ciangin hih pa pen dena pai nai khat pai na tan pen hong tung nai lo ding. Ahih hang tu zawh nai khat ciang hih pa pen a zah li bangah hong tam zaw ta ding. Kilometer 140 bang pai zaw ta ding. Tua tak ciangin ah tulaitakah i gup, tulaitakah i support kipawlnate in ah tuma kum 5 ciangciang bang step, bang lampi zuan a kal bangzah sau in hong pai hiam cih khatvei lungngai kik ding, tuate pen history maw, tangthu. En ding hi zaw. Tua khit zawh ciangin ah tuate tungtawnin aw, hih tan tung ahih leh tu zawh kum 5 ciang hih tan tung ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih kipawlna pen i minam bup a dingin ah muanhuai hi, muanhuai lo cih pen no le no khensat ding. Hih tengah kong tu dawh kong gennate uh a mane, a tua support un, tua support kei un ci lo. No i support pen mimal, mimal i ngaihsut dingah kong deihsakna uh maw. Tua hi in ah ei kipawlna i support ten ah a politic gelna uh bang ciang hiam? Mi in ah leitung bup huam dinga mane, i gamdangte ci mai ni, Elon Musk te zongin ah, hih Putin te zongin ah, America te i politic mahmah in zong ahi zong maw, i amau leitung bup huam theihtheih nadinga a zai pian maw? Na hi uh. En a tua ciang a gen hi kha ngei guai. A tua ciang a gen hi kha ngei. Amah na khat peuhpeuh maw, tun bang nong in zong sia lo khup i gen khat zang hi ngei. Tun Khiante tawh liak, Khiante tawh liak ciang mi ei kikoko maw. Ei bel khat le khat kikoko bek nasep a nei maw, lawlaw se. Hi i sepkhiatna pen siang gen mahmah le mi ban lo maw, sepkhiatna lamah. Hi in ah tua bat sawma kipum khat ni ci na mi tawh kilem kik lo leuleu maw. Tuate pen i kikona kuh pawng kuh lang hi lo in ah maw. I kigen lo phamawh a hi te pawl. Hi in ah Khinte tawh liak, Khinte tawh liak kici le tun kiliak nai lo. Kitun kiliak nai lo. I liak hun kiliak dekdek. Kiliak dekdek. Bang hiam cih leh den a ka cihcih federal a ki, tainta khempeuh deih pen federal ahi ve maw. Federal pan a nidangte hih bahua suyang kiphoih dih maw, hih pine suya khempeuh i hih kusle teng maw, tua pan a bahua suyang piang ding, tainta khempeuh kisuh tua. Tua bahu suya pan a huhna le hamphatna le nasep khat peuhpeuh koi kua tungah hong pai dih hiam cih leh ei party khawngah hong pai dih hi lo. Hih pine suya tungah, pine suya tungah hong pai phot ding e. Hih pine suya tungah hong pai teh democracy hi ven, sem le sem kei le hong kipia mai ding ci. Na nget ngam le zong nang na mai-ah zum lo hi pah. Hi na hih pine suya hong pai teh maw, hamphatna khempeuh le sepna khempeuh bangbang na khempeuh pine suya tungah hong pai ding ahi ciangah hih a paina nang na om kei le keu ko zong pe ve ciang pai a, a tawna va liak lo phamawh e maw, tua hun teh. Ka cih nopna ahi ciangah tun tua pine suya a kiphoih laitakin na ei miten bangzah taka ana nei hiam, khatna ana i cihte hih thuneih nopna hi lo mah, mi tawh kal kikim a. Tun kei pen kei le kei ka kigolsak mahmah, ka kithupisak mahmah ha, nang i nong zahtakna pen ken hong zahtak ing ci thei tawm lo e. Ci thei lo, kingah lo. Hi nang i nong zahtakna pen ken hong bawl tawm thei lo e. Ahi ciangah tua min ei pen kua bangzah ciangin hong mu hiam, bangzah ciangin hong zahtak hiam, hih pine suya phoih sungah. Tun gentehna hih nunga CNF te bangin ah amau hih Chin government maw, hih pine suya phoih sungah hih a Chikha upadi pen, Chin Council a Chikha upadi tua pen taya lo ahi ve. Tu taya lo a ci ngam sungah hih kua teng pau ngam hiam, a semte bekin taya lo hi. Nial ngam maw? Nial, na nial ngam, na nial na sep lo phamawh e. Tua lian mah ken lunglut huai sa lua e maw. A zenzen tua kinial lo in ah, tua bangin ah, a kei tawh kisai kei e, a Chinte ahi ci zenzen in ah tua pen lilu sui leng maw. A lulu a tua pen hong ki run ding. Tua ciang zong sang lai. Hih na nial ngam nading a sepkhiatna power khat le min. Tun gentehna nang bang mahmah sem lo in ah, ka sep laitak ang huh lo in ah, hi la ka bawl laitak ang gimpih lo in ah, tua pen na khat peuhpeuh khial leng zong nang hong thauh ngam nawn lo ding na hi ve. Bang nang le nang kisuang ta e maw. Hi na nong gen zong a ken thusim lo ding e. Hi na, hi a dauh tam nong gimpih kei ding in ah, sem khawm kei na la. Tua na hih dan ken deih kei ve maw ci leh, oh, mung tua ci sa na hi a. Bang ci leh ko a gim khawm hi ve. Ahi ciang a, lam khat pan i lungsim sa automatic a respect ding hi ciang. I gimna kibang hi ciang automatic bang a hong zahtak hi pah. Maw, nang a sem lo pen thadah ngiaungau lai kam tam na tu khin khian kong ci lo phamawh e maw. Hi na, tua pen hi Chin Council i အခြေခံဥပဒေ pen a gen nuam zo hi lo kai tua. Hi a kawk ngam ding pen i Tedim gam la kua na om hiam ci leh, khat na om kiukiau e. Tua lo a dang kua om hiam, tua ningning khawng e. Hi na hi tawh kisai tangthu them tawh gen lai le. Nidang lai a, Pu Khan Thawm te hun lai a, ci de hi, sanggam si la, bang a sukte maw. Hi innpite ci ni. Tua hun lai a, thah dia na kidelh. Cilgeh dia na kidelh. Maw, tua a delh teng kuate hiam cih leh ei mite mah ahi ve. Maw, ei mite mah. Bang hanga thah dinga delh, cilgeh dinga delh ahi hiam cih leh i theihsa hi e. Hih pen hih ka thukhupna mah bang ka gen nop khat om ahi ciang maw, hih ka pat kik hi na. Na delh. Tuate a tomin gen ni cih leh hih khuangciaute na bel maw, hih sanggam ei pau ni cih leh hih kuate hia, kuate kici hia, hih Falam Khalkhate bel hih ni long leh hih Pawite maw, Pawite na bel. Bang hanga en amau thah sawm hiam, a bang hanga amau cilgeh sawm hiam cih en kik leng hat ahi ve. Tei pilsa, golsa, muanhuaisa. Hin hong hek kik ding hi. Hin hong bawlsia kik ding hi. Tua a makaipi bang kua hiam cih leh a zi i pa, ei pau hi leh a sungpa maw, Pu Kai Mang. Hi na tua in thah dinga, a sungpan a makpa thah dinga delh. Bang hang hiam cih leh hatsa. Bang hang hiam cih leh pilsa. Bang hang hiam cih leh teisa, muanhuaisa. Ahi cianga hih pen hong khang peuhmah leh ka tapa i hausa za luah ding hi teh, hih pen ka thah loh phamawh hi maw. A tanu i pasal mah tawh ei miten tua pen Mangkua ci na. Mang cih cianga hih hausa hi na, inn 30, inn 40 hausa khawng peuh hi na, Mang kici pah seizai na ei mite pen maw. Tua za deuh ni na. Mang kici pah mawk pen maw, inn 30 i hausa pa pen maw. Hi na Mangkua kipawlkhawm. Tua pen na mat sawm, na thah sawm, dena i cih banga pil hai, pil teisa lua. Tua pen kua na kem hiam cih leh dena Pawiten. Tua khut sunga omte lawmte ka lai hat, hih dan mi hat, hih dan mi pil, hih dan mi siam. Ka khut nuai a koih leng ka vangliatna gol semsem, ka nasepna zai semsem ding hi lo maw, hih ka pattah lo, hih ka kep lo phamawh, hong pai o, hong pai o ci na kem. Lawm hih lai-a kipan lawmte i idea le lawmte i muhkholhna le ei i muhkholhna. En a pil a siam i makpa thah sawm. Lawmte tua ei i makpa, ei i thah sawmpa a khut sungah a tunte manpha sa lua. Hih pen kawi leng, hih pen khawi leng, hih pen ka kiangah koih leng na tampi kisem zo ding hi. Mindset kibang. I mindset tua pan a kikhai khatna maw. Hi na tua khit teh bang om lai hiam cih leh, a ta tenggol, Kam Hau tenggol ci dei, hong ciah kik ci dei a tomin. Tangthu sut hi khang in a maw, a tomin gen leng. Hong ciah kik teh hun kikhelkhel, hun paipai. Hua suk, hih hong dodo in a ukpi hong sem uh maw. Tua khit teh Tedim ah makai ding om lo, hausa ding om lo. Tua khit teh kua kibel kik leuleu hiam cih leh Pawite la lau. Tua mai-ah ding ngam ding kuamah la om lo. Pawite Tedim hong sim ding. Tua makai ding hausa ding kuamah kikaikhawm zo lo. Kua kikai, kua kizong hiam, kua kisam kik hiam cih leh khatvei lamah i simmawh, i thah sawm Pu Khan Thawm i tabak Pu Kam Hau ko kiangah hausa hong sem ta peuh. Amah kibel kik. Kimai et kik mah. I thah sawmpa kimai et kik. Hi na, mi nong na khawisak maw. Hi na, i sanggamte nong na pattahsak, nong na khawisak in a, hong pil hong siam hatte en bel nuam kik. En kibel kik in a tua i vang kilim kik in a, Tedim bit kik maw, gentehna. Hi na, hih pen i genteh a tangthu sut kei a, a tuanthu tangthu sut kei hi na, i deihna khat om ahi. Bang hiam cih leh ei mite na muhna saupi tawh na vaihawm lo khatna. Tu mahmah in zong nang zong tun bangmah na hih nai lo, nong simmawh masa pen kuate hiam cih leh na sanggam na unau teng le hih a nihna i mipih teng hi pah. Hong pil kei in lai hi le teh hong kiphatsakpih leuleu ding le hong kai kei ding min bangin ha Myanmar pi ta ti au thu chuan deuh ci le Myanmar pi ta maw bu Chin ni kua Chin ni ci kin a Chin sung pana Zomi ni kua a Zomi sung na beh ten tuate hi ciang pom dang neu sek lai di. Maw tua pen hong angtanpih ding hong simmawh masa pen zong ei mite mah hi na tua maw hi na ka cih teh tua pen koi bang tawh tu laitak kei i muhna hi a maw kei i muhna bang tawh kei i muhna lian ahi pen bang tawh kituaksa ka hiam cih leh tu laitak a hi i siang gen mahmah le nung lama i sanggam naupang hon khat i Zogam lama hong kipan a maw hi galkap do dinga galkapte do dinga kipan maw midang do ding hi lo galkapte do dinga hong kipan ina tua pen ei mi mah nu le pa dinmun a la zet a la den hong vua maw hong vua ina tua lai in muan tak nai lo naupang limlem khat tua pen kuan hong pattahpih hiam cih leh kei CDF, CNF cih khawng tawh a buai hi lo a deih hi. Thuman a gen hi. Sanggam CNF ten hong pattahsak ahi. Hong pattahsak hong muanhuai teh kuan bel kik hiam cih leh tun ei i belh mang suak tun Chin kong thu tawh kibang maw? Chin Kawngsi ah banga deihkaih luatna maw taw banga huam luatna upadi pawlkhat hong om teh a kawk ngam pen zila teh a kawk ngam kawk ngam tua nung lamah i sat lut sawm i vuak sawmte hong thahat teh tun i belh kik loh phamawh. Amau i khalim nuai mah amau i shadow nuai ah tun amau hong kawksak ta amau kawk kei leh kawk ngam om nawn lo Tedim gam tang kuamah kawk ngam om lo. Hi na tun khatvei lamah i sat lut sawmte tun khatvei i belh teng suak kik e. Maw tu hi pen i sang thei a i sang thei kei zong a hi na ka cihte hi pen i kikona hi lo ina i maiset kipumgup lo ding e kipumgup lo ding e hi pen kuate paihna kuate hupna hi lo ina hi i maiset mahmah khel hun ta ci kai ve tu le tu a a piang tawm hi lo ina hi i ngaihsutna le i thu banga hi langgup kei hi cih pen nidang pek pana kipan hi na tua pek hi banga hi vanglian ahi a phuak pen kua hiam le? David Kham. David Kham. David Kham ka khangtang thung lai a kei le ka sisan hong lai a cih dan a maw. I sisan i ngaihsutna lai hun ta i sisan zong lai hun ta maw. I sisan mahmah hoih lo siang gen siang gen siang gen mahmah lo i ngaihsutna huak hoih vet lo man vet lo. Tua i ngaihsutna a man masiah pen mah i muhna man thei lo ding. Man thei lo. I muh khempeuh tua a piang thei na i gen thu khempeuh pen zong mah le i ngaihsutna a man masiah pen hiten hong hua hi. Min hong hua lo pipi pen hiten hong hua hi. Miten hong hehpih lo kei hong huh kei napin hite i gal hi. Hiten hong ne tum nuam hi. I muh i ngaihsutna man lo ci i muhna man thei lo e maw. Hi pen mipi mahmah in banga saupi teng ngaihsun a maw tua ei khang teng hi dana sempi lele ci leng mailamah i nuai a te hi ei bang nawn lo ding. Hi tualgal hong tung ding ve nidang teh ei na ngaihsut theih loh hanga Chin Kawngsi khawng genteh Chin Kawngsi khawngah hi kei le hi Chin Pine Asuya khawng ei na pa zo lo na pa zo lo ci ni tua ei a gal gentehna a pualamah om hi ve hang. Na pa zo lo hi na na kihel zo lo veina mahmah na nei lo ahi cia hun khat teh den a i cih banga bahu pan huhna hong pai. Ei Tedim gam lo hong pai lo den. Bahu pan paina hong pai. Kuamah lah pau ngam om lo bang cin hang sem lo hi ve a cin. Ko bang hong pia lo cia kawk ngam giapgiap na pau ngam giapgiap na ding pen sepna tawh i lak kul hi na. Kuamah pau ngam nawn lo hi teh khatvei teh kua hong kipan ding hiam cih leh pawlkhat tua dana hi a gul tai pawl a ui tai pawl maw na thei uh hiam? Nidang pek pana hi dana hong kibawlbawl hi na tua hanga a kiheh hi. Na thei uh hiam na mu hiam? Bangmah i sep lo pi mi sep laitaka bang va eng lai. Ahi ciang pawlkhat tua ei mah banga laisim lo thukan lo pawlkhat khangno pawlkhat hong kisuhtuah dina hong thatang dong kidelh ni teh sisan luang ding e maw? Hi na tua khit teh i nuntak lai le bel i hin lai a i muh lai le bel kisuan giugiau om in cin na kisa mahmah in cin pawlkhat a thu ngaihsun theite bang khitui luang in cin maw? Hi na tu laitaka en dena ka cih mah banga muhna hi tan tawh i ne lawmten saupi tawh ne maw? Dena ka cih lawmte i politic i etzia pen Chin Pine bup pen ci huam suk e. En pen hi a Chinte pen dem ding hite tua thangpaihna tawh foundation chah dem nopna tawh foundation chah a yuaitai nopna tawh foundation chah i kipumkhatna ngaihsun taktak le teh hih Chinte dem nopna hi. Chin Pine sungah sanggamte tawh thatang khat hi dena dem bel dem A hiang i dem nop dan, na dan pen hihte tawh thatang khat a ding khawm ding in a, i sanggamte tha zang kik ding a. Thatang khat a ding khawm ding in a, amau tawh kal kikim a, face to face a kiho thei ding a. Genteh. Maw, mi hong zahtak nading hi ding in a, mi i sim a tun vang kinei nawn lo, siang gen mahmah le, ei teng bek i ko te a senpi in a, mi lai vang kinei nawn lo. Maw. Tua lian. Tua ciang, dena a masa ka gen dan, i ngaihsutna man lo i tak ciang min, hi teng a Malaysia zong hong kigen khat om e, bang ci leh, ka nasepna, Chin ka, oh shit. Lo tu. Bo, no, ka ve lam. Ka ni. No, ka ve, ka sep, sep, ka. Kita na hia. Ya, kan de. Oh. Ka ve ka dog. Lem de lo ye. Oh. Vai sa. Vai sa te ye. Bang le, ka no sung sai ka pai ya la. Kai sio dei, ka ve a to, a to. Kai, kai. Kai sio, tua ci koi le lo. No, ka ve ka to kini. Ka ve lian. Bang le. A kei ba kingam dan dan ni. Alright. Lem, lem. Tha nga lo ka. Okay. Ye, tua to mo hi lang nai. Khat vei. Pha kik ni la mo. Khat vei ka lawmte khat in bang gen hiam ci leh, ka nasepna Chin ten hong simmawh lua ci e. Tua leh Chin ten hong simmawh pen amau Chin ahih mana nang Zomi hong simmawh a hiam? Ahih kei leh nang na ginat loh mana personal a maw hong simmawh hiam? Ci ken dong e. A bang hiam a thupai ziapi ka cih leh, kei nasep lut tung hi na, ken bangmah ka theih loh pen, no Zomite bangmah thei lo hong ci hi, ci e maw? Ok, tua munah nang hi loin kei hi leng tua dan hong ci ding na um hia ken ci e. Zong ken zong kipelsak lel ci ni, a zong a waiter sep ciang ciang pen ka lut ngei lohna hi hang ken lau lo lel kai tak ciangah ken tua dong e. Ka dong leh a no bel thei veu cin ci. Tua leh tua case ah pen maw, tua thu ah pen amah Chin hi na, nang Zomi na ciangah Zomi na hih mana hong simmawh hi lo, nambat khatna. Tua khit ciang tua pen personal a hi na, nang, tua munah midang khat hi leh zong aman, Zomi midang khat hi leh zong aman khial kei leh mare, a simmawh nang thu om lo, tua nambat nih. Tua khit zawh ciangin ah nang na hoih mahmah peuh in ah nasep na hanciam mahmah, tua mun lian na khelh lian hang mare, tua sai pen nasep na hanciam mahmah in ah power na nei lecin maw? Vang power i cih ciang, boss ten na khe, amah le amah supervisor hi ding a ci lo koi maw? Power ka cih ciang at least a niam penpen ah kuang sawp ahi vial zong aman a kuang sawp pen tavuan ci mahmah ding, a kuang sawp man khit zawh ciang aman kitchen te na huh lai ding. A mai-ah sabuai nu te na huh lai ding. Tua bang hi leh pen amah pen power lulua nei ding ahi ve. Tua nei hi peuh leh pen tua pen supervisor ten zong tua kuang sawp nu kuang sawp pa pen simmawh ngam lo ding. Ka sepna tawh kithei. A nasepna hangah pen min zahtak ding hi ziau. Tua tak ciangah khat veivei ciang mare, en ei ginat loh man, ahih kei leh ei paikhiat man, ei ngaihsutna man loh man pen en minam mawhsiat pahpah e. Minam tat ziauziau e. Tun lo, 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 ci mai ni, lelen vai a e leh. Nang ya dok tham mahmah bang ma pang mahmah ci ni, kei bang vote pia lo ciang mawhsiat uh e maw. Aman zong a gen nop om in cin. Den ai ci mah bang a mare. Ka Facebook khawngah CK Khai in hih ci ven, K Lianpi nang bang ci muh, na muh nang gen ve. K Lianpi mah Sui in hih ci ven, nang bang ci muh, na muh nang gen ve. Khatvei ciang en i muhna pen kuamah tung gen ngam lo, gen leng pen ei pen a gilo kei kitang, ei pen a gilo kei, vilian dan pian ang kituat e maw. Ai hang hi lo, en pen i muhna pen open taka mare, itna tak tawh gen ngam. Gen tawh i gen i piak information pen a man kei zenzen le zong, sorry, kei khial ring ei cih ding pen kilau lo ci mai ni, kici ngam. Tua hi na, pawlkhat khat tena makaite khawng pen superhuman beings dan pen khat a khial thei lo ding, na khempeuh a thei kei ding, minam khawng a it valval kei khawng sa a hiang a, a ciang, ciang, ciang maw, a senpi lo tampi om. Tuate pen en i gen ngam ding kisam e, i open thei ding kisam e. Hi na, tua hi mah, ei bel na kisa pahpah lo e maw. Na kisa valval lo e. Nang na na sak mah, na sanggampa bang na na sak, na sak bang a, na innkuanpihte bang na zum kei cih bang. Hi na, kei bang, hi a, hi dan a, nidang a kei hi dan a thugen khawng up lo e. Kei hi ka stock market le hi, bang a online pan a sum zong maw. Investment. Hi, khawng lei in a hi, trading khawng tawh, ka hun beisak e. Khan suah. Hi dan khawng up lo. Ahi cianga hi dan ahi hanga hi siang gen mahmah le hi Pasian min suang khawng a sum nene khawng. Hi kei bang ka innkuanpihte bang hi Pasian lamah a hat mahmah hi ve. Kei bang ka neu kum 7 pana in Pasian thu tong kipan ta in a la khawng a sa kei na maw, a na khu kei kai ve. A thu neu hi lo maw. Hi na a kithei duai maw. Hi na ka cih nopna bang hiam cih leh thu khat i gen ding leh innkuanpihte, ei kei leh i mipihte mahmah in a hong simmawh masa. Tua tan, tua tan, tua tan hong ci masa in a. Kei bang ka pa kiang bang ci hiam cih leh, hih kum hi tan pha ta in a, ka gen nop khat ka gen ngam kei leh, ka gen nop khat ka gen theih kei leh, ka mihing hihna bang hiam? Sum nei hi lo. Mi khat tung gentehna Dr. Mung pen, nang bang na gen ding pen kei i gen nop teng pen na gen a, nang i idea khat, nang i gen nopna khat suak taktak a na gen hanga kei i kong tai ding a lau na hih leh nang pen Dr. Mung hi nawn lo. Kei i sila hi ta na hi ve. Hi na mihing khat nang le nang na kizahtak nak leh nang i tunga dena na cih bang, nang i tunga thupiang khat pen suak taktak na gen ngam ding e. Tua pen nang le nang na kizahtak leh maw, gentehna dena bang nang siate khat a man lohna mu gentehna hoih sa lo. Tua pen hih siapa suksiat nopna hi lo in a, nang i muhdan view khat pen na gen hi na. Tua pen tua na gen ngamna pen na khatna confident na nei man. Nihna nang le nang na kizahtak man. A kei le pi tua gen o cia ken nang hong sawl hi lo. Maw, nang i muhdan tangtaka na lungsim sunga omdan tangtaka gen ngam lo zah donga meidawi na hih leh khatna nang le nang a kizahtak lo. Khat le nang le nang a kisimmawh hi a ci kai ve. Tambu a kineisak lo maw. Hi na i mi sungah hih pen online i zat dan ahi zong Pasian thugen khat bang a min gen kei ni la. Pasian nasemte, Pasian sathau nilhte gen se vet lo. Maw, om khinkhian ding, thu mang ding, ei pen thuman ding tawh kipan ta bung. Thuman ding tawh kipan ta ina. Thuman bel hoih napi na Lai Siangtho thumanna zong hoih i ci mi ahi anga. Hi a pianlang ken na thu kong man den nong zong kei zong nong zahtak kul e maw. A pianlang kilisa mu e, kitua kisam e, mutual respect kisam e. A pianlang na kizahtak ding e. Ei thu mang ding hi den kei, siate thu mang ding, tua thu makai thu mang ding, makai khat man le bia ding, nungzui ding, man le man ding kei le gensiat khua nuam lo. Hi na thu ngetsak ding hi den kei. Gentehna tu laitak bang movement a nunglam ah ka phei a siatna Kawlpau tu ka gen hi na. Bangbang ci ta leh bangbang a ci zong a sia. Ei Khristiante i nuntakna pen thungetna hi ci mawk in a Kawlgam thungetsak in a thunget tawh a kikhel hi le nidang pek a na kikhel khin ding em maw. Hi na. Tu laitak a Israel te mahmah zong tu lai gal a do do lai uh e tu dong. Tuni dong gal a do lai uh e Israel te maw. Ka cih nopna thungetna thupi kei a ci lo in a, hih i mindset te khel ding e. Hih ei i tunga thupiang khat zong gen ngam lo a bang a thu ngetsak in, gensak in cih dan a kikhemkhem lo ding in a, tangtaka nang le nang na kizahtak le na sunga, na lungsim sunga om khat genkhia ngam ding e maw. A thupi khat kiukiau pen khat le khat personal a kideih lo ding. Ciang zong i bang a insult lo ding na, ei mite na i gen tak ciang a mare khat veve ciang ei muhzia gen ziau lo in a, a langkhatte va sutsuai hamtang e. Ka cih nopna i muh evidence khai nong lopi khawng le upmawh thu pan en tang gen thei e khat veve ciang maw. I muh dan a gen thei e. Tua gentehna tua i kiho teng zong ei i muh dan te kai. Maw. I muh dan, ka muh dan le ka lungsim sam dong gen ngam ke, pawlkhat gen ngam lo om lai ding hi ve gentehna. Genkhia ngam ding, tua pen pasal hihna. Maw, ei le ei kizahtakna, kipilsakna, ahih kei leh mi khawng uknopna hi lo. Tun a tamzaw tun online i zat dan bang gentehna, ei bang online zang hi na maw. Gen leng i Kawlgam sung ah hi na phawk kha hiam? Damdam a hi i content te, hi i video quality ci ni, tuate hong kia hi ve. Cheap tektek sa mah. Cheap lua in a tua khit teh pawlkhat bang mangthang. Siang gen mahmah le pawlkhat bang million 5 bang nei in a follower. Ahih kei leh million 3, million 4 bang nei in a, a view khawng vel le teh. Gentehna 30,000 khawng bek hi ta. 40,000 khawng bek hi ta. Tua pen kia tektek. Tua nu view tawh i gen hi. Hi na, hi quality ci ni, hi quality a hi a tui pen nak kiat mahmah, tua pen bang hiam cih leh, dena ka cih dan a, nang content creator ci ni. Nang content creator hi na, na online zat dan pen automatic tawh damdam taka hi na viewer te nang control ta. A masa pen nang i suakta taka a zangzang na hi ve. A zangzang hi na, Damdam a nang hih view ngah nading le mi i pahtak ding bek ut semsem in a, nang i gen nop khat zong hih gen kha leng mi heh kha in te hi ta. Gen ngam nawn lo. Na gen nop 100 a 50 paikhia ta. Mi zak nop na gen in a, tua dan na paipaite hih thutak hong tawm ta. Hih liha la hong tam ta. Hih mi muh nop ding le mi nuihzak nading la hong pai ta in a, na content te pen quality hong kia in a, nau song ciang koi ciang hong suk hiam cih leh, nang i gen ding pen Pretat ten tua gen in hong cih teng bek gen ngam ta. Tua pen ta phiphi te, bang ta phiphi ne, nang pen damdam a nang hi nawn lo, kei lianpi hi nawn lo. Huate sawt. Nang pen huate sei, huate a ni sei yo kha. Nang pen hua bang a khut, khau tawh kikai te bang ta la hi. Ka chi chu ka chia. Khut a kai. Kawlte ka chi te ka chia. Hi kei ko. Mangil pa ding a kei ka thei ta. Hi Kawlte i. Tua e. Khau tawh a kaihkaih ding leng te. Nang pen tua hi ta. Chu sui, chu sui a ka. Tua te pen a min khat nei vo. Tua pen nang i Kawlte i chu sui a ka de. A yok ka lei phi tua. A yok ka lei phi tua. Hi na tua pen, tua hang a. Tua pen nang hi nawn lo in a, nang i quality om nawn lo. Nang i gen nop teng gen ngam nawn lo. Den a ka cihcih tua. Nang na gen nop khat siang taka dam taka mi a ding a siatna hi lo in a, na muh bang tang taka na gen ngam le tua pen nang le nang na kizahtakna. Online sungah i mi sungah a kisam mahmah tua tun den a i thupat cilcilna tawh zom kik le om khinkhian i kicihcih in tua lungsim hong sukhia e. Gen ngam nawn lo kawm. Hih i politic i khawngsen tawh bel kikaih kei in a, lawlaw se ciaphiat a i gen hi na maw. Hi na om khinkhian lo ding khangnote. Yoh ti yoh hi mai. Maw, ong yoh ti yoh, yoh ti yoh. Hi na mi yoh ti yoh hi mawk na hi ve. Nang i idea hi nawn lo. Mi in tua gen hong cih teng bek gen ngam ta, mi in tua ci hong cih teng bek sem ta hi na. Nang pen lau thawng den a om ta. Khat khawng in na thugen deih vet keng ei hong ci leh, ka laisa kideih lo, ca patau pah e maw. Hi na tua pen yoh ti yoh hi lian e. Tua pen nang hi, nang i tambu om nawn lo. Kei bang hong gen le hih The Kei Lianpi Show bang mah de. Kua i kidop mahmah ding e. Kua i sawl cih dan le kua i thangah ding cih dan gen lo. Tua hang a i vibe khat pen kibang mahmah e. Ka cih nopna hih The Kei Lianpi Show pen hih video ah hih bang gen leng hong kideih kei kha inteh cih dan. Kammal hoih lo tawh ci mai ning, I don't give a fuck hi zaw. Ken pen kei hihna genuine taka mah de, kei lungsim sung om bang pen hih tengah hong ciahpih kai ve. Tua tak ciang hih tengah live hong ente zong mah de, The Kei Lianpi Show Facebook page hong followers khempeuh zong hih ka page pana na ngah uh content te pen mah de, maybe it is not the best, a hoih pen hi lo mai thei. Ahi zongin ah hih pana ka Facebook page pana hong pusuak khempeuh pen mah de, ken 100% ka lungsim sung om, ka sungah om khempeuh 100% kong piakkhiat hi cih zong tua a kikawmkai thugen tawh kizui na tuang gen. A nak pana hong pai hi maw. A nak pana. Hi a ki khat i sun tawm hi lo hi maw. A nak pana hong pai tua thupi e. Ei hihna man tawh i nuntak kiukiu thupi kei ta gei lo maw. Hih thupi kei ta leng zong bangbang hi kei ta leng ei i hihna kiukiu khat pana ei tak bang a taktak a maw, i om khiukheu dia thupi. Hi na mi huan tua ci kha leh kei bang tua dan a nuntatna pen leitung a ka nuntat, ka nuntat man om kei ci kei, ka gen ngeungau tua kei tua leh bang hang a nungta kei a. Mi control sa nungta hi, influencer a golte bang tua ai ve, tua laitak hi depression tam lua uh maw. Hi na min control mang ta. Hi tua dan control bek kei leh khang bel lo hi na. Pawlkhat bel a kiphasak ci, kiphasakna hi lo maw. Hi na nai khat bang sat kei ta hi na. I paupau le maw. Nuam ei, nuam ei. Nite na ka gen nop khat ka ngai i paupau le mangngilh mang ta maw. Nai khat val, nai khat ciang a khawl ni la. Hi na, dena i cih i thu a zom kik leng bang hiam cih leh sepna tawh i cih teh. Dena a gen khat um ma, hih pana comment ka et leh hih a tunglam khawngah hih Captain Mang Tung Nung te khawng hi lo, pa lo maw ci khat om in a maw. Tunglam hih nidang lai-a Chin pi ne ni, Chin myo tan ni hong piankhiatna khenhawi hi na ngai tawh kizom ei teng gen le. Ken zong tua lunglut ding, ken zong hih a ta na hawh pawh tua na gen ma na gen ni na mang ken la maw. Kei zong hi dan a nai ngai vai ci ni the the ung na ka lunglut pen sau nai vet lo. Sau nai vet lo ci mai leng nidang ei tawh kisai lo i cih ban, i cih dan mah a Kawlgam ah i om lai sia pen nai ngai na pau le thaung cia ta de. Maw nang pen hong kiman thei, hong kivo thei, hong kimudah thei cih dan a launa tawh om den ei tua pen ka theih loh kal a, ka theih loh kal ei maw. Tua pen na pompom kha inah, naingai gen ngam vet lo in makaite cih bangbang kei pen thumang lua kei le kei kingaihsun. Kei le pen a naingan ta kaung te yau. Dan a kingaihsun gige inah, naingai khong gen ngam vet lo. A gente zong hai tak hei ci kai pen. Seriously. Tua ding hong ki-up ci. Tina a gente khong hai sa pian inah. A khawh ta vo gen kei vo khong ci e maw. A hiang a, hih naingai pen 2014 ka naseppihte ZRA a lut nuam om. Tua laitak kei zong ZRA bang hang hih pa lut nuam hiam cih sei uansa kai ve. Aw, i pen ZRA lut kei leng i gam sungah Tedim bangah, Tedim gamah, Tedim khua bang mane. Tedim khuapi bang CNF ten zum ong ong. Cin kei zong ka senpi le Pasian na, tua la Pasian na sem nuam lo kai. Tua bia sem nuam nawn lo, sem nuam lo ci ciang sem ding maw, a hiang pastor khong le van nuam nawn lo ci ni. Hin tua lai Pasian na ka sep kei leh ZRA lut ding a ci kai ve. Tua leh kei zong kan semsem tua dana i kan tak cingah i thugen khat peuhpeuh zong mi tawh zong kizomzom thei ci ni, a ling pen hong paipai lele. A kilingling thei 2018 ciang ZRA in U Kim Tuang hong vua. Hong vuat tak ciang ken tampi ngaihsun nawn lo. Bang hang kipawlna lian khat inah sangnaupangte medical trip ah a pai khat hih bang inah a lu tuam a vua hiam cih tua pana keng question tampi tak kidong. A ciang Facebook ah zong post ci mai ni, ci dan ma i lungsim a om khat pen post khia e, man hi man lo hi ci lo, hih pen a man, i lungsim sung a om dan maw, post khia. Min ong gen na tu gen man kei vo ci lo, aw, ngaihsun kik. Khat vei tongtat kik e maw. Tua dan hi na, tua dan a, 2018 khong pana kei naingai tawm a sei uan sa ngam pan. Hi na. Tua ciang a dena na gen Mangtung nungte ci dante khong ken tam thei lo takpi e. A hiang a, a Kawlgam bup huam a ci leng bel hi a timeline teng a mare 1889 pana kipan tu Bogyoke Aung San te khan hun, Bogyoke Aung San te tangval hun, tua ciang a Ne Win kah tung, Ne Win panin a 72, 74, 75 ci a kipan tua ciang, Aung Kyaw Min te pawl in maw, tua khit tua ciangin a Salai Tin Maung Oo te pawl. Tua ciang a Salai Tin Maung Oo sih ma deuh bang pen tua kua U Than i sih ma deuh a yi khin. Tua ciang a kizong ci dan a, timeline a bek ka lungsim sung a pai dai bek pia thei hong pai sit sit sit. Ne Win hong kepian, Than Shwe hong kah, Than Shwe pana, hong na khat ciang a Thein Sein hong kiluai tua dan, tua dan, 2021 dong ci mai ni. Tel lo ta, ang ei Zomi thu a ci leng ka tel tam vet lo dena, Pu Kam Hau te thu na gen bang kei bang ka sei uan sa lua e maw. Hi na, dena ka cih pen bang hiam cih leh, hih a Chin Myo Tan in a gen nuam zaw hi khang in a, ka gen nuam thu khat om in a maw. Hih Chin tua bang a, a zung pan them khong pan leh, a hiang bel ka gen nuam bel khat, hih ciah khong khat in a maw. Hi na, Chin Myo Tan in pen nidang lai a, kuan pan masa hiam cih leh, hih kuan hih thelum phul nang leikhan pet a cih dan a maw. Hih a pet masa pen kua hiam cih leh hih en bel Vuan Tuh Maung cih na, Vuan Ah Tuh Maung, Vuan Thu Maung maw. Vuan Tuh Maung suak ve. Tua pen Kanpetlet te hiam khat hi. Tua pen, tua in a, ei, hua Israel te i ဝန်ကြီးချုပ် pa pen hih David Ben Gurion i cih dan a, ဝန်ကြီးချုပ် masa pen pa i cih dan a. Ei a zong hih ဝန်ကြီးချုပ် Chin ပြည်နယ် i ဝန်ကြီးချုပ် masa pa. Tua i deih kik tua dan ei ve, Chin ပြည်နယ် te ei le i kipot ding maw. Tua laitak a Chin wihti ta tai maw, i cih, hih Chin ပြည်နယ် pen. Hi na, tua pen minam min, minam ni nei lo i hih ciang a, tua in a muhna hong sang veve tua hun lai maw. Khanglui mi ahi hang. Hi na, namdang te na nam ni nei uh hi. Hih te pawl hih Zomi nam ni khawng a kigen a kuaman ei ngai lo man a ei thei lo hi. A ngai thei lo om sam in cin. Tuni Zomi nam ni a sut nuam hi dih khang in a. A yang a tua in hong ngaihsun kha a idea khawng maw. Tua in a minam ni min nei ve aw. Tua a ngaihsun kha pen kua hiam cih leh ei hi lo. Maw, khat na limlim a. Ka cih ciang a ei hi lo, mi hi cia mipi muhna dia ka cih hi lo in a. A man dei a maw. Hi na, Vuan Tuh maw. Hih Kanpetlet lamte, a hiam Mindat na Kanpetlet lamte khat hi ngial in cin. Tua pen Vuan, tua pa pen bang hang a, gentehna them khawng ama i yazuan kik lai leng. Bang hang a hih Chin ပြည်နယ် i ပထမဆုံး ဝန်ကြီးချုပ် a kikoih a hiam cih leh. Nidang lai a Aung San te, Bogyoke Aung San te i hun lai. Hih တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဘဝတုန်းက ci ni e. Tua lai a galkap i hih, bang a, hih Mangkangte i upna pen ei mite na do ngam uh ei ve maw. Na tawlang ngam uh. Ka cih ciangah hih thumang khian khuan kei a om khinkhian cih dan a na thumang het lo. A yah deh ni lan ne ku tawlan a. A hih theihna dah zah dong a lungkim lo na genkhia ngam, na makai ngam, mat khong na thuak ngam. Chin wudi ta taingban wuntu mau ma. Ha, tua pen hih wunci chopa maw. Hi na. Tua pen tua hun laitakin ei lam a en ni ci leng kua hi a. Mang wundaw bia kitu hi lo maw ei lamte. Mangkangte i thumang mahmahte hi lo em. Hi na kua Mangpi kua, Wundawpi kua a kitu ke, Mangte i mai a en khuankhuan hi lo em maw tua. Dena ka cih bang i lungsim mahmah tua kikhai. Tua pen i kipholakna le i kineuhmuhna le i kisimmawhna ei le ei hi zenzen lungneuna lak ding hi lo hi lo. Hih i hoih lo te i kigen ei pen Pasian thupha ngah minamte hi a, Pasian i laptohte kicici lo ding. Thuman zong kigen kawmkawm ding a, bai hihte lungsimte i khel loh phamawh e maw. Tua lian, tua lian. Na ci hia. Hih ei pen Pasian in hong lamto hi, Pasian i thupha piak minam hampha hi a kicici na. Hi lo, i sisan i khel masiah tua teng pen khat le khat ei le ei pen Tan Sawm Ong lopi pen, nang pen Tan Sawm Ong pa hi teh. Nang pen Tan Sawm Ong pa hi teh cin, hiam ong se yen thuat a nang thuat lopi e, na min pa lopi e. Bang mong un bu. Hi na, i sisan khel limlim photphot ding e maw. Hi na tua pen amah i thuah pai leng. Hih Chin Amyotha Ni sungah hih dan a hong paipai ciangah ei lamte, sorry, ei lamte na tua dan a hih laitak a lawmpan na thuak ngam ci ni. Tua khit teh hih Chin Wunji Chong sep khit teh lawmpan hih minam dangte na minam nih nei hi teh en zong i nei lo dih hi. A phul khe pen ama hi ve. Maw. A gen khe pen a mu khe, a ngaihsun idea a nei pen. Tua khit teh ama i thu bek tawh na vaihawm lo in a tua hun lai pek pan a hih democracy sanit na zang ta maw lawmten. Hi na, hih Tedim gam lam pan kusale, hua lam pan kusale sam in a, kusale mah tawh voting sanit tawh na kithukim ngekngek un a, khat i nang i deihna peuh tawh kei i thu ken gen peuh le kei Wunji Chong pa ciang siang lel in teh na ci vet lo maw? Na ci vet lo. Thupi tak hi. Hin ei a tun pawlpi pawl kha khat a pulpit tung pan a, hua pa hua na ci uh, a thunei mahmah maw sia pen. Hih ei a pen democracy ngiat a tel lo zong hih kum 60 bang phatai na a tel lo pen 100 a sim leng 50 om si. Tam lo, tam lo. Tel lo. 100 ah 70 bangin tel lo e. Bang hiam cih leh i kisimmawhna hi lo, lai na thei lo na kihamsa in zong hi mah. Tua teng mah pen tua hang hi kicici lo dingin ah ka gen nop mahmah i mot i hai man a mi nuai a om e ci kei. Ei zong pilhang a ci kha hai lua i hih ciang a hih thu i kan lo phamawh, en thu kan sawnsawn kei lai le hi ta, i tate nak hai mahmah dih ve. Tua. Hi na tua i mi in, mi le ei bangzah ciang kikhai hiam cih leh tua i nute na dong uh. 88 hun lai in ah, 88 hun lai in ah, nu a bang hang a hih zah a buaina piang hiam na dong le. Tam thei lo. Thei lo e. Hih tua khit teh tua hun lai in bang piang, tua khit teh tua a man khit teh bang teng piang hiam cih leh van zi khawng khang e tua peuh ci uh e maw, hih nai ngai khawng thei lo. Amau na thei lo hi ciang a ei a tate zong hilh ding om lo in ah en zong nai ngai le ei pen a kisai lo kisa. Kisai kilkel lo kisai na. Tua pen don nawn lo hi ciang nai ngai thei kei na minam khat pen nau ciam a. Ka ciang nai ngai sem kei ding en hi uivak kei da ci lo maw. Tun zong hih 2021 pan a hih tu piang uh ci mai ni. Spring Revolution ka gen khem ung zom lai leng na khol lo. Sorry. Dente mangngilh kha leng. Ngai ngai gen lo. Hi na. Tua pen democracy tua hun pek a na zang ta uh. Tua hun lai a ka deih bulpi pen bang hiam, thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh ei lam ei Tedim gam pan hih ukpite zaw di, a bang a hih nitna ji kipia in a, a anau a kitensak ni. Ukpi ukna a bei ni ci ni. February 20 ni. Tua kikipsak ni, vote kipia in a, mi 5000 bangin a kithukim a kiphiat hi ven maw. Tua ni pen Zomi Nam Ni, Zomi Nam ci, Chin Amyotha Ni original a maw a kisakna. Chin Amyotha Ni, Chin National Day ci ni. Cia a thusung pen Captain Mang Tong Nuai. Tua pen ei Tedim gam pan. Tua lai Tedim gam ni cia hi maw. Hi na, ei Tedim gam pan a i gen lellel thu khat pen Chin i ne bup in a. Kusale bup in a. Hong, okay. Ha hi Tedim gamte i thugen khawng peuh mang lo e. Na ci lo. Falam lamten hi Tedim gam lam pan a gente i thu khawng thu lut lo ding na ci lo. Bang hiam cih leh tua lai in tua pen a thu khat om ahi ve. Ei Tedim gam lam pan na pan mahmah sepna tawh na nak lak mahmah. Bang hun lai hih Mangkangte na hih Tedim gam mualtung pai laitakin a ei hih Falam Khalkhate a pan mah bang eite lungdam lo bang i pu i pate laitan a na neih loh hanga ngaihsutna saupi na nei uh hi ven. Na pi pan mahmah uh e. Ka gam na hangsan na hangsan mahmah uh e. Hih Pu Khai Kamte maw. Na nak pan mahmah innpite hih Sia Don khawng a han mahmah uh a hih gam le bit, gam le nuam na si mahmah pah uh e maw hih i ukpite maw. Tua ci mai. Hih na sanggam Sihzangte, hih ukpite maw. Na nak pan mahmah uh na, na sem mahmah uh hi cianga. Lutlat hi i ngah khit teh, hih Mangkangte hawlkhiat khit, lutlat i ngah khit teh, ei zong, ei i kammal khat zong, nang i kammal khat zah tawh kikim pah. Kei kammal pen neu zaw tuan nawn lo. Bai cin nang sep zah ken sem hi ven. Nang bawl zah kei bawl hi ven. Ei ciangah hih Captain Mang Tung Nung a genpa thupi hi lo in ah, i history thupi ahi ve. I history thupi ve, i tangthu thupi e. Hih i pu Mang Tung Nung lel thupi lo. Ka cih ciangah mihing khat lel in ah a nunga na yazavuan kian ding e, na tangthu tua hun laitakin ka buai hun laitakin amah hihte nam a pa kha hiam. Khatvei teh buai thop sagih i ngah zonga mi lai a thu i va gen leh i tangthu dong kikan ding e maw. Tua hunte bang na sem uh hiam? Gentehna hih nidang hih Kawlgam a hoih pian lai ci ni. Hih Aung San Suu Kyi hun lai ci ni, NLD hun lai. 15 to 20 mai lo. Tua hun lai khawnga gentehna i mi khawng, i mi i sa khawng them khawng, ngaingai khawnga i pan khopte, i kinialte bang i gen masak. Ka pu ka paute zong Japan gal lai, i kei leh Mangkang hun lai. Ko zong no tawh kibangin ka sisan uh na luang hi. Tua tawh kisim theihna thu gen den e. Tua pen koi pen hiam cih leh hih Japan phesit hun lai zong hi min cin a dih ka i gen loh pen hih Mangkangte tawh hih galpi thum, hih Kawlgam le Mangkang, Kawlgam le hih Mangkangte kidona a thum veina maw, i khamtung sim. Hi na, ei zong tampi tak kisi e. Ei ciangah tu dong mah sisan tampi tak no luan zah mah kiluang hi. Cin kisim theihna tua dan i gen lente Kawlte tawh maikhup lian e. Hih minam khempeuh maikhup lian e. Bang hiam cih leh sisan tawh thu kigen ta maw. Hi na tun tua i khangthak ten bang a gen diam ahi ve lawlaw se. Tua pen Pu Captain Mang Tung Nung te hun ciang pen a gen peuhpeuh kuamah a nial kik ngam om lo, thuman ahih nak le maw. Hih Tedim gam pan ahih teh thu lut kei a kici ngam tek lo. Vang na nei mahmah uh ka gen nopna. A kammal uh na gik mahmah. Vang na nei mahmah uh. Ahi hang tua zah vang neihna, tua zah kammal thulutna, tua zah a hih luya wonde a ni a tha tun i nei lai hiam? Bang hang a hiam? Tu zawh i khang, ei khang sawnten mi lai a thu a gen teh amau buai thop sagih pi a ngah zonga a thugen un amah a mimal thupi masa nawn lo in ah. A pu a pa. Hih mi lai a thugen khat pen amah nu buai sagih a ngah le a lawmte buai sagih ngah bekbek hi lel in ah a mi thupi nawn lo in ah. Hih a nunga tangthu ei. Tua U Ko Ni in a gen khat, bang hangin ah U Tan pen UNGS a kisai hiam? Gen e. U Tan pen bang hangin ah tulaitak a pen i taipui maw, Russia le US pen tulai Russia lo bang a Soviet Union kilim do mahmah sung pan maw. Bang cia le Russia le America maw. Soviet le America maw. Tua GS a masa pen pa ci min maw. Vanleng tuahsia in ah hong si. Hong si tak ciangah GS General Secretary kuan semsak ding ci-in ah Russia ten zong hih pa semsak ni ci amau mi khat nominate to. America ten zong tua khat nominate to. Ahi hang kuamah thukim thei mahmah lo. Tua laitakah Kawl Burma panin ah U Tan hisak ni ci tak ciangah okay ci. Tam, tua tam a bei bang, tam a bei bang maw? Tua sem. Tam khat sem. Tun makai thak kiter ta ni ci. Aman a vek a zo ziau. Nominate dangte kan piu a maw. Ci mawk ven maw, kidim uh i ci amah lai a. Amah lai an ci amah pen. Hi na, tua ciangah tam nihna zo leuleu. Tam thumna ding kun lai uh, U Nu in, U Tan in kei khawl nuam ta ing cin. Zate ba New York a khawl i thiat nuam ta ing cin, na nial in na khawl i ve. Hin tua U Ko Ni in bang gen hiam cih leh, U Tan pen pil lua in ah, sang lua in ah, hoih lua in ah, it huai lua in ah a teel hi lo ci. Bang hang hiam cih leh Burma a gam in ah pen vang nei lua. Tua lai sterling pound khat le kyat khat pen kikim. Tua gam i vang neihna tawh amah pen na leitung laizangah a vang na tang ci ni. Tua tak ciangah ei zong mah de, I pu i pate i Zogam ah mare i a phoih si i vang neihna. Tua tua hi le pen minam dangte khia i pau tak ciang dena Zo minam Chin Mutant i vai a bang mare i pau tak ciang ei thu pen a lulua. Oh, hi pa hoi ei. Ina wa Facebook a kigen khat bang ka lungsim zong suak vat. Sum nei khat in thu gen ding kipan. He he a ci le. A tua dan pian vang nei phot le pen i gen pen pai ding. A hang tun vang nei kei ngel leng maw guai. Den deih taka thu taka gen kei. Thang a lok kei na Zomi nam kipumkhat nading, i Zomite khantoh nading, Zomi movement ci kei ding. A hang ei pen den a i ci dan a i pau a i nunglam a i sep bangmah om lo, i kipiakkhiatna bangmah om lo ei tak cianga min hong nuihsan ziau ding. Tua i ziau, tua i tak cianga mare, i kipawlnate ina, a i mahmah ina mare. Deihtaka i kipiakkhiat a i pankhiat masak ding pen thupi. Tua ciang mi khat zong thu i hilh nop leh. Tua i gente beng mare, politic a view pan i gen hin kei bang tunai kei a ta chichi medium personal growth pen thanga e, ka gen ciang zong thanga. Tuna mi huam, mi tampi tak i gen ding ciang a ban zo lote a dinga zong haksa tua ciang thu khat limlim pen mi khempeuh a ding piang thei ngei lo. Tua i tak ciang personally a pai ding ina tua ka gen khempeuh pen mimal khat kimciat in na ngaihsun ziau ding ina mare. A beisa na nuntakna uh sang mailam na nuntakna uh ah na khantoh zawk nop uh a mi sangin ah power na neih nuap zawk uh leh mare. No le no na hihna uh ah, na sepna uh ah, na nasepna uh ahi zongin ah, na pawlpi uh ahi zongin ah, kipawlna khat peuhpeuh ahi zong a tamzaw mi sangin na kipiakkhiat zawk ding uh, mi sangin ah na gim zawk ding uh pen thupi gige. Tua in ah, a politic lamah pai kik saisai leuleu leng i Zogam sungah mare hih leilu lam penpen Tonzang Cikha lam panin ah a taw lam penpen Paletwa dong a maw. Power i neih nop leh guai bangbang in ei kipumkhat loh phamawh in ah i Kawlgam laizangah Chin State pen a lauhuai state khat, a lauhuai cih cianga muhdahna tawh lauhuaina cih lo maw. Power a nei state khat i suahsak nadingin ah bangbang ahi zongin ah tua dan vaihawm ni i cih tak ciangin ah, aw, i u pen pa, i makaipa, Zomite makaipa in ah thu hong gen ei ciah hong kingaihsak theih ding uh leh tu bangin ah nasia takin ah en hanciam ah i kipiakkhiat ding tua pen thupi mahmah ding hi maw. Tua in ah hih kigennate pen kimuhdahna le kihawmthawhna cih dan hong hi lo. Ka muhna suak taktak hong gen ding hi a, comment ah zong tampi takin ah no i muhna tek nong gen na kigen uh a mare. Comment zong khat le khat na kipiak uh tampi tak mu ing in ah bangbang ahi zongin ah hihte kimuhdahna in ah comment na neih loh uh a mare. Kitawng lo, kitawng lo maw. Kitawng lo. Kitawng lo di maw. Hi na, dena na gen khat sungah bang hiam cih leh kipumkhatna ci ni. Nang dena personal growth a gen ve cin maw. Hih personal growth sungah bangah gentehna hanciam mahmah in ah, a hanciam dena uti ciam man kei leh. Khiat nam le gentehna, nang bang tai, bangah tai kidem ni ci di. Tai kidem, hih tai kidemna a uk mahmah khat. Tua lai-ah hih tui ngap kisinsin mawk le teh senpi nawn lo. Tui pekpek den nisim a na kidem di pen a hun cin teh hih tai kidem di hiang hanciam cin teh hanciam. Ahi kei leh na kung pen hi lam a min a hih na taina pen a langpi ah tai maw. Tua pen hanciam semsem le teh na kung tawh kigamla semsem e. Hi na i uti chiat ka gen nopna maw, i uti chiat i siksan pandai. Hih pen personal growth tawh kisai a na gen hanga ka gen hi na. Tua a man kei ngeingei leh hih mimal khat mahmah zong hanciam semsem, teih taka ei hanciam kisa semsem, gamla semsem, kigamla semsem hi lel. Hanciam kei zaw sop leng a kinai tawh kibang. Hi na i pandai hi a min a ei hi lam kinga vengvang in a teih taka tai semsem kigamla semsem hi lel. I uti chiat a man ding ka cih nopna dena. Dena i kipumkhatna. Bang hang kipumkhat i hiam? Gentehna Zomi movement ci ni. Siang gen mahmah. Zomi movement bawl. Zomi movement a deihna pen bang hiam cih leh nidang min hong bawl, hong nuainet hi, min hong simmawh hi, kipumkhat ni. Thatang khat in ding ni ahi ve. Nak hoih lua. A hoih mahmah ahi ve. Ahi hang i target bang hiam? I nimna bang hiam? Hih pen, hih a inn, kei zong khangno khat hi na, hih sanggam khangnote na ngaihsun leuteh pumgup lo ding hih. Tu le nang le kei i khang a dia thugen hi lo. Ken thu ka gen le maw. Tuni a dia thu gen hi lo ken. Ka cihte hi pasal vai mahmah, u ham vai mahmah ina maw. Ken bel thu ciammuih hunte ciammuih ding. Thutak i gente thutak gen ding. Hi na. Ngaihsun un la hi pumgup lo ding em. Hi kei ve aw cia mitsi te ta. Gau le ka let pen bang ahi hiam en phot limlim ding em maw. Hi na. Kisiang gen mahmah lo. Khangsawnte a ding. I nimna bang ahi hiam? Maw. I nimna bang ahi hiam? Zogampi i cihte koi ciang huam ahi hiam? Ei teng kipumkhat ding pen phattuamna ahi hiam? Ahih kei leh gu a piang thei ahi hiam? Kipumkhat khempeuh a hoih zenzen lo. Tun ei teng kipumkhat ding na thau. Hua ban damia tai di ci lo, kipumkhat a kul e. Hi na i kipumkhatna bang ahi hiam? Mi do na di hiam? Mi elbawl na di hiam? A thu a bel lawmte muhdahna i kei a ci. Hi na ei teng kipumkhat ding cih ciang a dena ka cih mah bang a hih Chin Governor pi mi tawh kal kikim a nidang lai a Pu Kep Theng Mang Tungnungte dana i kammal khat maw, awza a gin ngaih mahmah nading ahi hiam i kipumkhatna? Mi tawh nasem thei dingin i nasepsepna a i khema a suak zo ding zah a i weih gik dinga a kipumkhat i hiam? Ahih kei leh tuam om dinga hih ISIS te dana mi a buaisak le thutang pek dinga mi nawngkaisak dinga maw tawh, leitunga dinga toxic ahi gu banga a om dinga a kipumkhat i hiam? Maw tawh, thuman dinpi a hiam ahi ve. Hih pen, hih thuman le thuman lo pen hih sang vong kah kul lo ve a kithei hi vo. Hi na i kipumkhatna pen bang a hiam? I uti chet bang a hiam ahi ve. Hih zah val kigen le zaw naupang thuhilh an, naupang vai ta ina maw tawh. A pil pen zaw hi khang ina. Hih i uti chet bang a hiam? Maw tawh. Mi dem nop khawng pan a hiam? Mi tunga thangpaihna khawng peuh a hiam? Hih i uti chet pen ut leng ut ta kei leng hih Chin Pyine phal nih i suah nuam zonga Chin Pyine a sui ah cia khat hong kikoih na tua hun teh ko pa kei ning cia om leng nong na pa loh zenzen hang no pen Chin Pyine a kiphuaih veve de tua hun teh na thei uh hiam cia i sanggam i tu i ta khangsawnte gal a guan nuam a hiam ahi ve. Hi na, hih pen mimal khat kim in a ngaihsut dia i cih hi na, no le no na ngaihsun hi na maw, hih val kigel le la, naupang thuhilh kibang ta hi na maw, a kipilsak kei kibang ta hi na maw. Bang a hiam i uti chet? Tua tawh ken tuni thu a khum hi ning la maw. Ai ba i ngai bel tawm dena i na khat pian tawm a, nai minute 20 khawng i tawm play a down kik dingin maw. Tawm na khat ni na. I comment te dong tawm simsak nin maw. Hih te comment te ka simna tungtawn a bang hiam cih leh, ko gel pen in a ZRA gensia, a PDF a thapia kei cih danin na ngaihsun kei un la. Mare hih kong gente tungtawn a mare i dinmun i kisitter ding thupi. Tua khit zawh ciang ko i thugente mare i dena ka gen mah bang uh a genuine mahmah ko i lungsim tawng pan hi a, a zenzen in a tamaing in a thu gen ding a, tangthu in thu gen ding a, tua hun ciangin a mare ka khial uh le zong khial mah uh ngei ci ding. Tua ciang hih kong gente uh thu pen tu le tu in a nong pumnial lo uh a, nong a bang ci leh man na sak kei le zong maw aw, a man ding ai ta man lo ding ciam ci na ngaihsun phot le cin tua khat zong a cian hong pe duan ning. Hih tawh kisai pen ken na ham phian le. Hih na pau khempeuh nang i level le nang i standard hi pai. Pasal pipi ahi ciang a suakta tak gen ding. Deih taka lai tawh samin na dimpi a na ko zong a hi a. Hih leivui khat zong a ke dih hi lo in a maw. Ka cih ciang a hih nang i ei pen, ei mite pen hih kum 20, kum 20 lai phak dong pen kipicing ho thei lo hi ve. Tua khat a ne thip lo. Hin i kizahtak le la i nu le pa mahmah in zong tua ong picin ding phak lo hi a ci mai kai ve. Ei ni kimu ni ci e. Kikhan gual ho pa hei, mi vom te la, what's up bro? Kici thei lo in a maw. Ei a pen, oi, u lianpi, ei kei le. A kiphasak pian kha hi le la, hei lianpi. Ni mi a chen om lo ve. Equality. Maw, hih balance taka khat le khat ding khawm thei lo ve. Hi na tua hanga khat i thugen i bang khat kei le ken tua danin mu veng aw. Ci i muhna pen banga kikum thei lo in a kiko ahi kei le kiphat lum. Ci bek om in a hih picing taka kikup theihna i misuak kisamsa. Kiton khawm thei ngiat lo. Hih picing 20, kei zong picing tuan kei maw, ka lungsim tom thei bang in a. A hanciam hi, picing 20 hoih, picing takin kikum ni. Hi na, i kitot hanga, i kiko hanga, bang mahmah, banga, Leivui zaw a khu zo dih hi lo maw. Hi na. Thupi lo maw, a metna pa om vet lo maw. Hi na, kei bang poi a sa vet lo. Na gen vet tha ngai. No i comment, no i bad comment ciang tawh mah le, ko i ci tawh mah leivui neu khat zong kia ding hi lo. Ngen tua na gen ngei le, nidang 2018, bar khat a ka sep lai, Italy te naupang khat, kum 12, 13 khawng pha. Ai hang a, amah tawh pen kei level a kikhawl thei. Level a kikhawl thei. Tua pen bang hang hiam ci ngaihsun taktak le, lam khat pa amah pen a nu le pate pattah dan manin aman zong, mare, hi la wa la, kei pen hong phaw shaw hong siasan lo. Tua ciang ken zong, nang sang ke, nang naupang hi teh, zo, racist tawh zong kibang pian in teh, ei lam naupangte khawng le, nang naupang bangmah thei lo. Ci dan pen a amah ciang tua dan zong kicih nopna lungsim om lo. Tua tak ciangin a mare, ei Zomite sungah zong tua dan a, naupang kum 12 gual in thu hong gen le zong hoih tak ngaihsak a mare, ei tawh kilevel dan mah, oh, tua na cih pen hoih sa ngei. Nang kei thei zah thei kei teh, nang pau khempeuh pen kei nuai ah, cih dan a i koih vet loh ding tua thupi sa hi. Tua na gen ngei le maw. Hi, bang a kizahtak kei lo dingin a, kineu muh kei lo dingin a, a kibang e maw. Hi dan a kiho theihna baby sawt kisam sa peuhmah hi. Tua khat thupi mah tua. Tua thupi. Hi tengah. Na pau khat hong, na pau hong phiat mangin a. Sorry peuhmah. Kingai, tua dan man nom. I pau laitak a, i khawl le maw, bei e. Tua ciang, i phawk hang, i dan ciang a mut om nawn lo. Tua, kei bang tua dan senpi le nei. Hin, i lu ziahziah hi le le. Comment te a zong ai zong, Facebook a lai i post ciangin a zong mare. Hih ka thugen pen, a za theite a ding cih dan in a, a gen in a, i bang a, itna tak tawh gen leng pen, kitot gawp nading zong om lo. A hang en i gen pen bang hiam cih leh i kampaute pen, no tuate, tua dan, tua cih un, tua cih kei un, tua dan hoih uh teh, hoih kei uh teh, cih dan a en, pheksa sun ziauziau e. Tua lo ding en a tonkhawmte, amau a tawh kikankhawmte, ko a pen hi dan hi na, ka hoih uh zong, ka hoih kei uh zong, ko a pen hi dan hi. Maw, aw no a tua dan hi le, aw no a tua dan maw, cia telsiamna le, bang cia le. Ei a zong kiniamkhiatna, amau a la en telsiam lo, ei la kiniamkhiat lo, a hang i kammal pan pen ki-itna, kipumkhatna, Zomi nam it ding ci ci. Tua pen senpi lo e maw. Ina, en itna i gen le en tua itna nei ding. En kipumkhatna i gen le tua kipumkhat theih nading am, dena na gen theih dan mutual respect. Amau lam ngaihsutsak theihna nei ding. Maw, tua ina en amau lam ngaihsutsak thei kei lo, a ei lam bek hong kingaihsutsak thei le ut, a hang ei bang hi tuan cing a bangmah la hi tuan lo. Mi la respect tuan lo. Ci dante pen senpi lo maw. Hi picing taka kiholimlim, kiholim sawh banga. Kipicin bawl sam zoi maw. Denan cita innkuan sung pana ei pen. Hi naupangte paikhia, paikhia hua lamah hong kihawlkhia den maw taw. Gentehna naupangte cinai kei ni e. Hihte pawl, hih pan lai leng la sawt, sawt luan cin hi. Tom khian leng. Numeite, inn nupite nangawn bang. Hei, numei, to hin khian. A kilawm kei la sorry ci. Na su to phah, na taw to phah. A pasal in a ci lai, numei ahi hang ai. Mihing khat in numei ahi hang. Hi na tua mai set tawh. Hong kikuih den. Ahi cianga. Kipau ngam nawn lo e. Ei khang lian kum 18 i cin dong pen, ei pen a nungak nai lo, a tangval nai lo khat a. Kituattuat den ina. Hi kum 20 i phak dong pen. Gentehna kei sanga nang bang hiam khat na thei zaw ci ni e. Tua pen, tua pilna pen kong zahtakna tua pil, respect pe a me. Ahi hang, zahtakna le hi chau da ne leisa da matu bu. Hi na, lianpi, cia kong sap theih ziau pen. Ung zahtak lo hi zen zen lo. Ei a pen nang sanga zuma na sem khat ai sia, dam maw, va ci lo le. Tua na nong khoih theih dih kei viau. Ci pian ai maw. Tun na sepna khawng na en leute hi supervisor khawng vak dena. Kei bang ci mun mahmah ka. What's up? Ai, sir, how are you? Ci phei mang e. Tua pen, ei mite khawng khat le. Sen matu le. Ci dan khat lungsim khat nei in dah. Kiho dan lem gawp gawp lo. Amau pen, ung bang la, ci leu le, amau ung lo sep phei ziau e maw. Hi na, kithuah dan nuam e. Tua pen bang hiam ci, amau zong na picing mahmah in ah, kei cih lungsim nei lo in ah, khat le khat i kiho dan nuam e. Ei a pen, nang va picing ho le te zong, i lang pen, dena zong mu dih ve. Picing bawl ne, a ki yen ci lulu dan khat hi napi in ah. Bang a kiho dan nuam nawn lo. Hi na, khat le khat a mai ngal da kiho theihna, i kila, khat le khat a kikup theihna pen. Hi kipicin sakna. Picin. A kikal bangmah siaza ci pen siaza ci lo. Hi a sen a tan si bu. Nang zong mi kei zong mi ci lungsim tawh. Nang a thei pen maw, ai kile nang a pil pen maw cih lungtang hi lo. Hi na, nang hi dan a mu maw lianpi. Ken hi dan a mu veng aw. Cih pasal taka kikum ding, i kum a tam nai kei zong maw taw. Kipi kup ding e. I kiciam uh, hi, i kitawt, hi, i kinai ho te bel thu tuam hi ve. Thu taktak i kum hi dan a pasal picing tak kikum thei ding e. Hi tua pen thupi, tua lo na muhna tua kibal kei leh bang thei peuhpeuh hiam na nelsan cih khawng pen a ka laisai tua pen lem tua maw. Ka nasepna lui ah tua hi nasep ka kipat ma maw. Kei resign e, ka resign tak ciang a ka office uh a marketing manager te zong, ka boss te nupa ahi zong, tua ciang production manager te zong, tua khit zawh ciangin ah, hi, amau social media lam a nasem ngiat zong nei e maw. Tua dan a semte vive. Thu na kikum in ah ka resign tak ciang a, aw, Liante last dinner khat, mangpha khakna maw. Nawhset puai khat nei ni ci-in ah. Tua a hun bangteng man ding nei ua ci, amaute a na kikupkup ci a Friday nitak man ci. A yang kei pen Friday nitak biakinn pai ka ci a kei man lo. Tua leh Lian, tua hong tung ding Friday nitak, mai kal a Friday nitak pen, company in ah dinner hong neihpih ding. Bang sai ut na hiam, tua sai, tua gen hong in ah, tua dan na deih kei leh zong tua dan nang tel thei hong ci. Oh, unfortunately, kei Friday nitak man lo hi, kei biakinn ka pai det kul. Tua hi in ah, keng kihel thei kei ning ei ci. Tua leh hi lo hi, nang kihel thei kei leh cin piang lo ding hi pen i bang a leh nang kitutpih ding hi maw hong ci e. Oh, tua leh kei tawh ding ahih leh hehpihna tawh no na ni uh nong laihsak thei uh tam ken ci. Tua ciang amau hong laihsak kik lel in ah, amau ngaihsun kik, oh, tua leh Monday nitak kingai ci, Monday nitak laih. Ka ve, tua mun ah bang hiam cih leh amau boss vive, za nei vive, mihau vive, sum pen, ka boss pa bang en Shopee ah 25 man khawng i et et pen a man bang hiam cih leh, hih tengah property hi pen, hih inn pen teng nih le lang man ei. Teng sagih le lang, 700K man ei. Amah en en man cim phawng a, ka cih nopna sum tua zah amount tawh kimawmaw maw. A hiang ken tua a sum bangzah nei, amah bangzah hau, amah ka boss pa, amah ka siapa, amah sang ka, amah pen gammi, kei pen foreigner, kei pen refugee. Tua dan boundaries bangmah om lo in, ko gel kikal ah pen amah zong mi, kei zong mi, kei zong nasep, kei zong hih tengah kei quality om, kei skill om, amah zong hih tengah amah i neihna hauhna om, tua teng pen kin balance takah kei hih ni man lo in ah, tua ni nong mansak thei diam, a zenzen in ah hih ni bek na cih uh leh, kei, ka hun pen tua zah, tua tan nong bek hawm zo ding hi ci, ki adjust, aw, amau ki adjust siam diamdiam tua senpi. Ka cih nopna, ei mite sungah leh pen hih pa kiliansak, kiphasak ciang ki na khat, na khat ding. Tua ciang nang ka nasem, kei boss, ka cih dan mangsuk, hong kici ding ahi ve. Ei mi sungah maw. Amau tua dan hi vet lo. Aw, Lian pen i nasem khat ahih tak ciangin ah, amah tua ni man lo ahih tak ciangin ah, ngaihsutsak nei kei, man dia, man dia, nang na man dia, na man dia. Ok, senpi. A senpi lo na khen, ok. Kei zong tua bang ahih tak ciang appreciate mahmah in tua om la bang va pai in, suakta mang pai, kisuanna zong om lo, ci mai ni, kei hang a kikhial ahi zenzen a. Ang ei mi sungah tua dan i situation ngah ding pen haksa mahmah. En thim khawng i pilpial leh, mi sangah ki a zang nuam pahpah. Bang hi na, nang i vaksa kuamah om lo maw taw, nang i tungsa kuamah om lo in ah, nang na pil leh hong lungdampih in. Ahi hangin, nang pilna leh, nang pil hanga kei tungah tua pilna pen ki a nong zat ding hi lo. Kei i mihing hihna pen nong zahtak limlim thei ding. Ei mi sa tua kisam maw. Nang i hauhna pen tun kei bang sum hau mahmah ci ni a gentehna. Tua pen kei hau ka hi teh nang nong pi muh ding lai zang. Kei a hau, kei hauhna pen kei hauhna hi na. Nang i pi muhna ka lunggulh sese kik lai pen ahi ve, a nawngkai maw. Hi na kei sum nei pen, kei sum neihna hi na. Nang i nei, nang nong neihpih zenzen lo pi maw. Nang i nong mai biakna dia thu om lo. Hi na level a i kiho teh a thesi pen a kong etna dia om lo khat le khat. Hi baka kizahtak ding e maw. I cihnopna kimai biak kei ni. Maw taw, kineu muh kei ni. Hi na level a kiho thei ni a ci. Hi na picing taka maw taw, kipasalsak mahmah ding. Kipicingsak mahmah ding. Tua thupi sa hi. Hi na sau mahmah ta hi na, nai khat a khawl ni ci na, nai lam a pai kik ta hi na. Hih zah ci ni la. Ok, guai lungdam ei. Ei tengah comment zong mane, Evan Sum lo comment mu ing ei. Na man zong ngen ina. Kua, Sumpi maw. Evan Sumpi zong maw. Hin, bangbang ai zong mane, i comment te zong a vekpi in ah kong simsak zo kei uh a, zong, ahi zongin ah video nung ciang a kisam om leh na tiang ka leh na en nungin mare, na vekpi in ah nong etsak uh leh nong comment sak uh lungdam in ah tuni pen first podcast hi. Hin podcast cih tak ciangin mare a kisam thu in ah Zomite sungah den a a masa pen a ka gen dan mah in ah mailam ah zong, Ku JD tawh ahi nawn lo ahi zongin ah maw, a hong pai kik ciang ci mai ni. Hong pai kik ciang ahi zongin ah. Zine a kong pai teh. Tua in ah, mawpawi khawm Malaysia bawl sam nei ne. Tua vai, personal interview tawm pai pak dia ken sei wan sa e. Mawpawi pen. Na khaw pak di, interview khat nei pak dia, koi. Interview tawm ka nei pak dia. Na lunglut le nei ding, na lunglut kei le nei lo ding. Interview tawm a personal pian ding maw, a yang a privacy a man nong dawn lo, kei nong dawn lo ding. Ku JD pen interview ka nei pak dia. Interview ka nei pak dia, goi, comment a tua ong dawng pak na. Ama i live pen tawm man lang a cia maw. Ok. Hih tengah Siam Pau in ah nei o ci. Ok, a dang ngak lai pak ni. JD bel picing peuhmah ei, a kampau le a mit hak dan khawng ci. Ok, nei ding ci. Ok, first of all, JD mun ah JD pen bang? Hih bel, sorry maw. Hi na, longwa secret hi na. Gen kei ning maw. JD pen secret, it is more interesting. Hi na, comment te sung pan hi, tua cihna hi ci a um mawh khawng le gen pong lo guai. Ama lam pan bel secret hi ding. Aman bel ang gen lo ding, i thei dop le en thei khuan ngai maw. Ok, tua le, na Zomin. Zomin bel Mangmuan maw, Mangmuan. Two words bek maw? Oh, Mangmuan bek hi maw. Ai ma ven nua na account pen Mangmuan ci ve tawh maw de. Ok, ok. Hi ka, a tu taka inn lam a bel, sorry, hi ciang hi ci ya. Ok, ok. Ai ve. Tua le Malaysia, Tulsa, US a Tulsa maw de. Tulsa. Bang sem na le? Tulsa pen sem khempeuh sem hi mai. Sem kawikawi hi. Investment zong sem hi, company zong sem. Sushi zong. Sushi zong sem ngei mai ni langin maw. Sushi zong sem na maw. Hi na, hi personal lam bel tam pai kei ni la, kei mam gen ding la. Hi. Nang gen sia la, nang zine hong pai di hi lo. Hong pai a maw. Kong dot sawm hi ven, tua teng a gen lo la. Dong dong la, ka ngak ngak e. Zine hong pai di hi lo, kong pai di lim a maw. Bang cia ko USA te pen hi Kawlgam long pai leng. Malaysia hong pai leng. Zine i ding ngiat a, kei bang kong pai a. I innkuanpihte nong um maw. Hi masa hi ven. Hi pa zine i ding ngiat ngiat. A om bang le ven na nei dia le. Tamzaw. Hi na. Kei bel, kei lunggulhna. Ci ni e, kei lungsim pen. A pua kimu limlim phot. Tua khit teh relationship khat kitel ding in a, i kitel khit teh kiteng pan ding. Hi na, kum tam tawh cicia tawh thuah sak suak ve maw. Ei yang a, tua dan a, tua bel kei ma khatna hi na, zi nei, gentehna ei mi sungah kum 35 phata bang zi nei nai lo cih khawng om hi na maw. Tua kum teh zi nei ding cih thukham om lo ve. Khatna. Exactly. Maw, tua khit teh bang hiam tua vai gen leng sau ding maw, ka gen nom kai maw. Kum 35 ka cih teh hi pen, bang a, hi debate dan a, a hoih lamah gen hi lo in. A hiang a, zi neih baihte ciang a la hoih semsem maw. Zi neih baihte zong hoih. Nung a zi neih baih le zi neih hak kua hoih zaw hiam cih khat om ngei ve maw video tawh hi na. Kei bel tua, kua hoih hiam, kua hoih lo hiam kin, kei i muhna ci ni hi pen. Personal na. Kei i, personal view. Kei i mimal muhna ci ni hi na. Bang hiam cih leh, a diakdiak a numeite, pasalte lo nau sawng pui thu khat ci lai uh. Numeite bang kum 25 phak le kilungneu sa uh ve maw. Hi na, a lai sai ci na, muh bangbang lak sawm mawk uh ve maw. Gentehna, ei ke 28 bang pha le muh bangbang lak sawm pian ta uh ve. Ci ciang ngam nawn lo, tua pen Kawlte bangin a ciamnuihna khawng a gen hi na. Tana kha tui kawm mah maw taw. Tua dan, tua dan ci na. A taktak a pen khan khat ah zi neihsa lungkham sang a, zi nei lo a, pasal nei a i lungkham sa, pasal nei lo a cih khat om en. Ka cih ciang a muh peuhpeuh lak hi a kei ci, i deih dan khat pen, mana khat bel nei gige dia ci. A ci kei, mana cih ciang a hi kiphatsak nai lo maw. Ei, tua dan khat cih ciang pen nei ding hi na. Kei i mimal muhna hi hoih, hi zi nei pasal nei sa khempeuh bel master a ong sa bekbek hi na maw. Hi na, ei zi nei nai lo khat i ngaihsutna hi na. Kei bang bang hang a tua dan a nei lo kei hiam cih leh, hi online pan a kimu hi na, va nei ding cih pen kizo lo. A mel ngiat mu photphot ding. Tua mah bang a sawt kingai lo ding. Bai ci le, tua en na en le, kum 10 a kingai tong kikhen hi ven. Kum 8, kum 5 a kingai tong kikhen hi ven. Hi na kei zong kum 5 relationship nei ngei kai. Kha pom minute nai ni dong live ven di. I an zong ka vai khak hin maw. Tua tawh kitawk dingin. Tua vai tawm gen ni. Hi na, bang hiam cih leh, amah relationship ei a pen, kei hi pen, mi khempeuh i a ding hi lo. A ding hi lo, hi lo no, kei thu, tua pen kei thu hi ta hi. Hi khon na, hi khon na sa ma. Tua kei mimal hi ta hi maw, ken pen relationship pen saupi deih nawn lo. Kei uni dang a ka sa a sau pen kum 5 relationship nei ngei kai ve. Hi na, kum 5 zong kikhen hi ve a. Kum 5 zong khen hi ve, nong khen hi ve. Nang khen hi lo maw. Kum 5 zong khen hi, cia, kei tua kipan relationship peuhmah sausak nawn nawn. Ahi hang a, hih relationship khat i kipat ma a, khat le khat kitel hun pen, ken tam lak sawm. Ken nang tel mahmah ding hi na. Bang hi cih leh khan khat a, a khum, a kha, a sang, a ngiam, i thuak tonpih ding hi na. Ken kong tel mahmah lo phamawh. Nang zong kei nong tel mahmah lo phamawh. Hi na, khat le khat kimai ngap ding a gentehna, kiciam nuih ngam ding a nu, a lawm ta maw. Tua pen maw, ei mi ten i tel lo, relationship pen en i tel lo mana, en i sah kawm in tua i sah kawm dena, i kitel ding i hanciam hun sung ding pen en relationship a lai. A phi kiben to khizau ceng kisongsan. Tua pen gentehna. Sen pi lo ceng kikhen ki, a hi lua, a hi lua. Kikhen. A taktak a kisongsan masa dingin, tua ciang a, kithuah lel ding ama zong kithuah ding, a kingai hi lo ding. Maw. I kingaih khit teh lawm bangzah ngai na hi a, kici panpan lo dia maw. Lawm bangzah a ngaih khit teh, tua zah a neih khit teh, tua lai in tua pa tawh kingai ngei, tua lai in tua pa tawh minsia ngei. Cih khawng i kitheih a, i kisan khit, i kimaisak zawh leh, tua pan hong ngai ing kici pan dia maw. Hong ngai ing kici khit teh, lawm tua zah ngai ngei ka laih se, tua leh ka lungkia kei ci kikhen leh. Tua pen nidang a i zat dan ahi ve maw. Ei, ken zong ka zat ahi ve maw tua leh. Mu in a, mi min chen chit de, hi mawk ahi ve. Kong muh phet a kong ngai hi mawk in a, ngai ing ci pah maw. Tua pen a nung thu pen ngai ing i cih khit teh nung thu nung kan in a tua pan a kilem lo nang teh pawlkhat bang a nung thu kikan nawn lo in a kiten khit teh nung thu kinung kan pan. Tua ciang a pasal gina lo vanglak te bang hi a pasal lui ei a lawmpa lui khawng tawh ko ko kik e maw. Hi pasal kician lo honpi khat om e tua pen. Hi pen ken zong ka zat sawm vet lo leh. Hi a zangte zong kei bang pasal a mu lo kai ve. Hi na, bang hiam cih leh nang zong hih na ngaih ma, na kiten ma a, a nung thu kan masa phot ding. Amah ngiat dong lai ding. Tua man hong im lo ding nang zong maw. Hong gen lel ding. Tua pen kong san zawh leh kiteng pan ding e. Kingai pan ding. Kingai pan ding, sorry. Kong san zawh leh kingai pan ding. Hi na kong san zawh kei leh kingai lo ding. Tua hang a ken relationship hun pen sausak lo ding in a. Khat le khat. Kidate hun pen maw. Ne, kidate hun pen sausak. Sausak ding. Tua ciang a kingai hang e cih leh kiten ding pen ngaihsun pah sepsep ding. Kei bang a ngaihsun pah, kei bang a ngaihsun pah kai ve. Ngai ing ka cih khit zawh nak leh pen a dang te pen kikum ding hi ta. I kiten khit teh nau bangzah nei ding cih khawng maw. Vacation ko tai ding. Kingai hun sung i hun lak hi ta e maw. Kingai, ngai ing cih khit ciang a, pasal bangzah nei ta bang cia tua, na pa min bang hiam cih khawng kidong phingphing pan lo ding maw. Tua na gen dan a ban leh. Lolo seven tun i nang bang a, tua na muh teng lakah a senpi penpen. Tua pen relationship bawl ding hi leh, mi khat bek tawh bawl thei. Okay. A hang a den a i cih dan a mare. Relationship bawl lo ding, a hang kikan ding. So, nang pen, mi nih mi thum zong kan thei ai na. Kan thei e. Kan thei. Mi bangzah kan na le. Hi pen. Hi pen bang hiam cih leh. Hi pen bang hiam cih leh. Amah kingai hi nai lo maw. Hi na. Ei tawh, hi pen, muh masak penpen manpah ding cih thukham om lo e maw. Hi na, hi tawh kimel thei na, kan ding, a kikan hi ve hang. Siang gen mahmah leh, kei tawh kua kituak ding hiam. Ahih kei leh, kei kua nong deih ding hiam, hi masa lo in a, kua tawh tai tampi pai sawm kei hiam. Tai 10, tai 100, kua tawh pai leng ka lungkim ding hiam hi na. Tua pen nang i tawh a kituak penpen zong in a, na zon pen nang deih dai, nang deih hiam deih lo hiam thupi lai e maw. Lo se ei a zong phot, hua lamte nong deih leh. Nang i hi pen nang hoih sa, ken nang hoih sa mahmah. Ahi hang a, nang pen hi tawh ka lai sai ka nuntakna, mi ta su bo wa ti sau leng, lunggulh teng e ci na, ken nang kong deih hang nang nong deih ding thupi lai e. Hi khut pen a nih a, i bi a ging pan hi maw. Ahi ciang nang nong deih lo, ahi ciang a dang khat ka zon kik kul lai. Zong kawikawi e. Tua laitak pen, kei bang tu laitak pen min gelh khon ngah lo ci kai ve. Tua khan in, lo ngaih kician nei kei ci. Tua dan mah e, en deih i ngaih simsim om maw. Nam, First priority, tua tua sen bih kei le tua. Tua di. Thusim gen ka. Tua di, tua di. Hin koi nang a khat sunga mane. Ka lut khit le bel, min gen khon ka ngah khit le bel, tua pen phiat nawn lo ding e. Hai, min khiat khiat te maw. Ken zong ka zat dah mahmah pen bang hiam cih leh. Kei, tua na cih dan a, khat le khat bel, hih khat mu lian in a, tua pum mat lian in a. Cih tawh pen, leitung pen toi et lua hang a ci kai va sagol bang a, hih dan a en hi ci. Hih dan a zai a en ding a, hih tua sung pan a, hong ngai ngi cih khit te hi lo maw, hong ngai ngi ci nai lo, ni kuamah kiang a. Hong ngai ngi cih khit le hih bek mah ngai ding. Ahi hang hong ngai ing i cih nai kei ai le, tel khua de tua hun pen nungakte zong tel tel hi ven, en zong tel tel ding em maw. Kei experience khat pen leuleu e. Ahi lo. Kitel nai lo ahi hang experience ahi maw, bro. Ok, kua hi pen ka gen ngam pakpak lo hang ka lo ta e, ka gen nopna thang gen pak leng. Ngai, en pen, tua dan a ngaih ding ciah zong kisai lo. Ang kikhawl khawl e. Kikhawl in a, Senpi ci ni, vibe khat pen kituak kei e. Ok, let's go. Ci in a, hong ngai ing va ci kha e. A thu dan a ka ci na maw. A thu dan experience ci kha ing in a, segue in experience e. Hong ngai ing va ci kha. Ahi hang, den a i cih dan mah a, i ki-date hun pen cing nai lo a, hong ngai i va cih khak pen. Tua pen piahtana tampi om. Tua ciang a khangnoten mane. Tangval, a diakdiak tangval lam pan kici masa nawi ciang maw. Hong ngai ing i cih ding le pen deihtak i ngaihsut masak ding kisam. Tua khit zawh ciang mate, numeite lam pan zong amau tu laitak pen bang om hiam cih leh, screen tungah tawmvei a muh khat uh pen amau ngai pahpah nuam e. Den a a pua pan kimu ni na cih pen tha ka ngahna khat maw. Hin, tun kei nong muh pen mate, tun, tu laitak a pat pan a tawp dong ngen bang le cin nai 1 le minute 41 ahi ve. Tua a nong tel uh pen, bang ci hei puan kang silh ding in a, bombi bom teng ding in a, ka kampau pen hi dan hi ding. Ahi hang, tuni a ai ding in a, nai 24 sung pen, nai 24 lakah, nai 22 sung pen kei bang ci gamtat. Kei gilo maw, kei, ka hihna dang pen lian zaw. Tua tak ciang a, screen tungah na muhna ciang bek uh tawh bangmah i life a ding a decide, no i nong muh pen, decision. Screen tungah tawmvei na muh kiau tawh pen, na life bup uh a ding a, na khantawn uh a ding a, decision maw, khensatna na neih loh ding uh tawh pen, ken hong hanthawn nuam. Hi na hi pen video tom naw, ken hong bawl ding a ci e. Bang ci leh, tua pa hoih sa ing, tua sudaw pa hoih sa ing, ci a gen zel uh. Ahi hang amau a muh pen minute 4 sung a lasak naw hi ve. Minute 4 cih pen ni khat ai ding a minute bangzah hiam. Tua pen amau tua screen mai a om sung ding uh a hoih pen a kizem hi na. Ahi hang a pen lettuih bo a pen nai tua zah khat pen tua zah na kizem het lo. Amau reality na hi het lo tak ciang a. Tampi. Hi na, tua sungah thupi ka sak mahmah leh. Kei tua thugen khit, tua thugen pen, zi nei nai lo, tua lawm ngai nai lo, tua lupio zi nih, maw tua, tangvalpi nih thugen na hi na, no experience a nei khen, sate in, bang a. Na telsiam le lu na maw, hi na, ko i muh dan bek hi, serious takin na la kei na ci hi na. Kei i thupisak, ci ni kei mimal i thupisak khat hong gen leng. Hi pen, bang hiam cih leh. Privacy khon gen, them gen mai leng. Ken numei khat ngai kai. Hoih sa. Hi pen a taktak ahi aw. Hi tua ka gen, a min bel gen kei ning la maw. Hi na, hi pan nai khak le zong. Sorry maw, hi na, na min bel gen kei ning la. Hi pen kei khansa chet ci ni la. Numei khat ngai kai ve. Numei khat ngai in a, hoih sa, ngai in bel ci nai lo, hi hang hong sei un sa in, hong lunglut ing, na thu thei nuam ing, kei thu zong nang hong theisak nuam ing. A cih teh, kinai, kithuahthuah ni, kithuah leng, kithuah ding in a, khat le khat kitel leng, ut ing, bang ci ken nang sei un sa in. Hong ngai ing cih peuhmah ka kam pan pusuaksak nuam nai lo. Tua siang gen leng na pa min kua, na kua beh na hia kei leh, lawm bangzah ngai ni hiam, kidong phot ni, kitel mahmah phot ni tua kitel. Hoih bel hoih sa ta. Maw, sei un sa mahmah ta. Hi na, behind the scene khawng a om hiam tua teng i theih phot lo a la kigen ngam lo sam in. Ahi hang a, tua pen kizen ni pian in a. Tua teh, bang ci hiam cih leh, ken lawm ngaih nei ung ci. Tua pen nung theih. Ken um zo lo. Um zo lo in a, tua leh na lawmpa man lakin ci. A lawmpa tawh kizeihna man lo. Ka dal beng lian. Hi na. Thu me maw. Bang hiam cih leh, lawmpa nei pipi ken kha zol thu, bang a, hi, va chin kat kei. Tua pen bang hiam cih leh, gentehna, nang i lawmnu pen, nang tawh om khawm lo in a, na kigamlat suak ken va delh leh. Hi a numeinu a simmawh hi lo in a, nang simmawh kan. Pasal le pasal ki respect nawn lo maw. Hi na kei, hi pasalpa, nang a lawmpa pen, kong sim, a bang a hong zahtak lo suak in a maw. Hi pasal kician khat ka cih nopna, kei hi pen, kei mimal muhna hin, pasal kician khat in a, lawm ngaih nei teitei khat pen, zawl thu a gen le pasal kei a ci kei. Hi pen, kei mimal i mana, maw taw, pasal khat i mana pen, pasal khat i si khat pen, neih huai ka sak pen. Kei bang tun, bang a, kei le kei si khat ka kigotna pen, hi pen ka bawl tuam hi lo, ka lungsim ngiat hi ziau. Numei khat lawm ngaih nei khia cihna le ngai thei nawn ven. Khawl cip hi ziau. Hi na, pasal khat i manphatna kei bang ka lawm ka kithuahpih khawng zaw tua na khawng om le kei bang, a mi a mudah hi lo in a, neu muh pong in a kithuahpih nawn lo. Ka cih nopna, mi khat in a lawm ngaih nei teitei khat a ngaih leh maw. Hi na pasal khat, pasal pita khat in bel, si nei ding tua si, tua mana ci ni, ei le ei kithupisakna zong hi, ei le ei kizahtakna zong hi, hi i pasalpih khat i zahtakna zong hi. Nang i lawmnu pen, kei i lawmnu pen, kei om lo kal, kei lianpi na, lawm zawl thu na gen mawk leh. Tua pen, Kawlte pau le auh tan ciah lua maw. Hi na, kei tua khit teh kei, tua i wai a kei nong simmawhna. Hi na, si nei ni. Maw taw. Si nei ni. Dena, okay. Hi pen last taktak hi goi. Dena, ko je dena gen dan a mare. Hi na, ken bang, sa, kei dan bang le maw numei khat hong sei wan sa ing ci sang mare. Ta ciang a lawm ngai le nei lo ci ciang khat pen en. Tua ka ci ciang bangmah i sei wan sa ma, i lungsim tun nang ken tua va dong kha lo. Nang na gen pen, nang na gen pen hong sei wan sa ing, ka thu thei sak nuam, na thu zong thei nuam ing. Na cih pen nang pen 50% a lut hi ta. Hi na, 50% a lut hi ta, ama lam pan na, tua 50% na lut ma, bangmah na lut ma pen nang, aman lawm ngaih nei maw nei lo. Tua khit zawh ciang, ma, ngare i background tuamtuam nang en nopna nang i pasal khat le khat tambu thambu dong kibang lo numei. Ngetana kei bang, nang bang ci ni, zawl lui a hau mahmah numei deih lo ci ni. Tua bang zong hi thei. Ai hang kei bang zawl lui a hau mahmah hang phamawh a sa lo zong hi thei. Midang khat tawh, living together khawng a na om khawm ngei khawng phamawh a sa lo zong na hi thei. Ai hang phamawh a sa mahmah zong na hi thei. Virgin mah a ci zong na hi thei. Maw. Tua hi thei, tambu thamu kibang lo. Tua teng khempeuh pen nang dena, hong thei nuam ing na cih ciang a nang bangmah thei nai lo in a. Tua ban na vai in phone pah tak ciang a pen mare. Dena nang, ka thugen pen tawmcik khat, sorry. Nang a virgin a deih hi ding. A hang wan un lawm ngaih nei lo ding. A hang a thudan in kit ni a lawm a zawl lui tawh na show khin ding. Aman okay ci ding, kigin phone ding, tua hi le cin nang a pen 50% sum ta e. So, tua ma in a mare, kei bang numei khat, bangmah, maybe, ko lam pai khawm thei, zong vak khawm mai thei, zong i a gei khawm tu mai thei. A hang ka lungsim pen long uah pai nai lo. Okay. Om ding pau ding nang, what is your favorite color? At least a favorite color. Tua ciang a favorite idol. Tua ciang Pasian thugen a favorite kua. Pasian thugen a favorite khong thei leng maw, amah IQ level kithei hi. Ei ciang khat maw. Ei ciang khat kithei. Tua ciang a, tua teng thei, oh, hih nu pen standard nei, kei ka koih, ka zi ding a ka koih standard tawh kinaih ei. Maw, ken zong khiam thei ning ei, aman zong khan thei vak ei ka cih leh, let's go. Ken nang thei nuam ing. Maw. Yeah, we should date. Nang a pen kei a sang sika tam zaw lai maw ka. Kei, seriously, kei a khatna hoih ka sak leh, sei gun sa in a thu thei nuam. Tua khit teh kong dotdot pen bang hiam cih leh, nang virgin deih maw, ahih kei leh lawm ngaih hausa limlim ngai lo maw, ahih kei leh koi dan hih pen, ei ni a kidong hi, ei a personal la lo hi. Kigal dot thei lo hi ciang maw. Hih pen koi dan tu laitak hi. Okay, okay. Don't know hi ka dei tua. Virgin deih maw, ahih kei leh lawm ngaih nei sa limlim ngai lo maw. Virgin bek. Hello. Virgin limlim deih maw, ahih kei leh lawm ngaih hausa, ahih kei leh lawm ngaih nei sa pen a deih lo na hiam, ahih kei leh. Okay, first of all, tua dan a sex lam ai lo amau i phit ti mu i genna maw. A virgin deih. Okay. Okay. Virgin mah a piang thei leh maw ta. A hiang a, den a i cih dan a mate. Bang hang hiam cih leh maw, hih virgin bek ka deihna hang pen maw. Oh my God. Hi lo. Numei khat maw, nang zong lawm ngai nei ngei ding, ka zong lawm ngai nei. Ok. Numei khat ni ni ka da ci mai ni. I kawi khak loh numeite khong kiphawk gawp lo. Tua ciangah, ok, kisiang gen mahmah le, kei zong virgin maw. Tua i tak ciangah, i tua dan a, virgin, virgin hi maw. Numei dang, tua dan a mawh khong, a bang cia le, a om khawm khong i leng maw. Tuate pen, i lungsim sung pan bei lo ding. Kei ngaihsutna. Ok. Tua hi na, den a a virgin amau i a sex lam a thupisak hi keng in a, tua i virgin loh nawn lohna i nungah mate i kiten khit khawng ciangin a, kei ka pasal pau a maw, a lungkim lo ai zong. Tua dan a tuamtuam tam ding e. Tua cia tua dan a tawm thei penpen ding, aman zong kei bek, ken zong amah bek ci dan. Tua dan thupi sai. Tua ciangah ka phi pen virgin. Virgin ding maw, hi na, hi question ka dot pen hi. Thu gen gen le su suak ek suak ci khawng i Zo lam lam in a. A koi tua te suai yang maw, thupi e. Tua poi khat nei maw, ka gen lo khat, ka gen lo poi khat om in a. Hi virgin. Kei zong hi virgin mah a ci kai ni dang lai. Gen te na. Hi kiphatsak lai ci ni, kum 20, 22, 23 khawng bang. Ka lei virgin lo sia ci na. A hiang a. Tua pen. Nidang te video, short video tawh bawl lun kai ve hi. Zatlan pi nya pi zatlan dan khat a maw. Hi pen sau luan ci. Yes, na tung ciang zong idea khawng i nei ai pusuak le maw. I hun i ngah le. Ka gen lo in a hi pen bang hiam cih leh. Virgin, virgin lo sang a. Numei khat. Kei bang ka zat dah pen. Kei bang tu lamlam hi virgin le virgin thupi sa nawn lo. Ka cih nopna. Tun nang numei hi ding ci o. Kei tawh na kingaih khit teh. Na kei tawh na kingaih ma na history khempeuh le. Hi na lawm ngaih lui khempeuh kong sang zawh kei le hong tenpih lo. Tua pen kong tenpih khit. Kei tawh na kingaih khit teh. Phauh pian nawn lo hi ziau. Kei san dan. Maw tawh. A hiang a, kei tawh kingai pipi a lawm dang nong ngaihsan le pen. Tua pen, tei taka. Maisak zo nawn lo. Simmawh na lian pen, neu muh na lian pen, a tua dina. Tua bel, zat a mah kei. A hiang. Tua magic lawm te khiang sum na pe pak ni. Live a na pau. Hi na. I kihona bel a man khin in a lawm pan na i nih cingsak ni ci cia hi teng pen. Ka dot hi na. Ka gen nop pen. I kingaih ma a, i kingaih ma a, siang taka kidong ding. Maw, tua pen i kisan theih kei leh, kingai lo ding. I kisan theih leh, kingai pan dingin a tua khit teh. I dena i gen sa mah banga, i nungthu tawh kikoko lo ding. Hai. Maw. Dena. Hi na virgin, virgin lo khong, na virgin na deih leh, virgin mah. Ci ding hi na, a hiang virgin deih hi na, a virgin lo khat na ngah khit teh, nang tua pa tua hi lo, maw, ci lo, tua pasal vai vel. Tua pen mi ma, tua i gen pen mare, a sensen a ken numei khat, chin khat ding kai ve. A hang hi nu pen, oh, amah i mindset, amah i lungsim puak zia, amah i bang cia le, ong kikholhpih zia, aman kei respect ong piak zia, aman kei lungnopna ong piak zia pen, okay ka ci le, virgin maw, virgin maw, tua pen thupi nawn lo. A tua siam na. Hih pen tua virgin ka cihna a hang pen bang hang hiam cih leh, i bang a leh, a sex hang cih dan lo, amah i lungsim, i hih virgin mawh lohna i a nungah mare, kei ka om loh ciang amah gei-ah ka om loh ciang a phawk dang a na neih loh nading. Tua khit ciang, amah i lungkim a ka om zawh loh hun ciang zong mare, hong ki-compare loh nading cih. I, cia ciang ngaihsun le cin numei khat mare tua dan, nang bek hong ngai khat le nang sim loh a dang mare, a tuamtuam a kikholh ngei khat pen. A zenzen in nang pen, nobody is perfect. Imperfect hun tak ciangin a hong telsiam ding taktak pen dena khat pen na ken kei muhna hi maw. Ai ciang a. Hih pen, hih subject pen kei bang ka zawh vet lo leh ka pai vet lo thu khat hi na bel tam gen nuam nawn kha ngen. Hih hun cin na dia, nai nih cin na dinga thu i gen hi na. A taktak a i gawng sem bel, i kikup thu bel hi, bang a, i Zomite in tu ciangciang koi ciang ngimna nei hiam? I kipumkhatna i Zomi movement in a, nung a video ka bawl bang a, koi ciang hiam i ngimna? Maw taw, koi ciang level a tai hiam? I kipumkhatna pen i deihna bang a hiam? Mi a dinga thoksia hi nuam hiam? Mi a dinga gu a piang hiam? Mi khat demnopna hiam? Ahih kei leh hih Kipumkhatna pen a tuamtuam om napi na, gentehna ei teng mi i kipumkhat pen huapa vuakna ding a hiam? Ei teng kipumkhat pen hi headquarter za thuneih nopna a hiam? Mi hong thuak lah nopna a hiam? Kei le ei teng kipumkhatna pen hi parahita sem le mi a ding phattuamna a hiam? Hi na kipumkhatna bek pen a hoih zenzen lo hi, Zoten ciangkhut a sat le sat khat cih khat na nei nei pute. Kikhai thutuak ni cih khat zong na nei lai na. Kithutuak limlim a, kipumkhat limlim pen a thupi hi napi in tua i target a man kei le pen lauhuai peuhmah. Maw taw hi na, i kipumkhatna pen bang hiam, i khang sawmte a dingin ah, bang ciang lamsialsak sawm a, tua pen, tua i kipumkhatna i a deihna pen bang a hiam ahi ve, i Chin Pyine governor ciang dong ni ma maw taw, tua sungah thuneihna, thuneihna cih ana power hi lo. Tua sungah luya wanda kua, i aw in bang ciang zel zo maw taw, i khekhap bang ciang ging zo. Hi na, nidang lai i pu i pate bangmah pilna na nei lo, pilna na sang kei, na sang lo napi uh ina, hi tu laitak a i kiphatsak mahmah Chin National Day maw, Chin Myotan Ni, Zomi Nam Ni cih pen ei mite i thusunna a kikipsak in a tua tua kipsuak. Hi na, hih zah dongah ka cih nop a aw uh na lian maw taw, luya na uan ngei uh ei. Hi na, tu zawh khang, kum bangzah hiam teh hih i kipawlkhopna khawngah i aw bangzah ciang ngaih ding, mi lai-ah bangzah ciang luya uan ding. Hi na, tua pen politic ahi ve. Tua i taina i kipumkhatna level pen, i politic pen Chinte depnopna pen a hiam, ei kei le hih i pama lawmte khat meknopna pek a hiam, ei kei le phiatlan delh inah, hi huapa bang hiam cih leh, ming khat demnopna, ming khat suksiatnopna, ming khat tua thangpaihna tua na i sep cianga, kei pen ka nimna pen, dena dauh thamung tawh ei teng thum cin hi, lawmpa pen a nimna pen vanleng hawl ding. Kei i nimna pen nang ei teng thum vanleng hawl tek ding hi napi inah, a zawk khawm ding, a pai khawm ding hi napi inah, kei i nimna pen nang vanleng hawl na hih loh nading. Maw taw, hi na, kei i tua ahih cianga nang vanleng hawl ka hi a ka hi kei zong a, hih pa limlim nuai a ka om loh nading. Ei kei le hih pan vanleng a hawl loh ding thupi cih dan khong suak ta e maw. Hi na, i nimna pen bang a hiam? Maw taw, hi na politic ci a, hih naingan yi pi tamai ne chi bi rawh a ci ji uh pyaw chen a maw. Hih a lianpi, thu lianpi, kamgol pipi, kammal gol pipi a gen lo hi na. Tu laitak i kipumkhatna, tu laitak i nimna, tu laitak ei miten i khangsawnte a dingah bang ciang nimna tawh kithutuak ei a, bang ciang ei hiam i kipumkhatna ei ve. Ka dot maw, ka dot nop pen. Hi na, kuamah mimal bakhatna hi lo. Hi na, kimuhdahna hi lo, ko i mimal. Ei i, dena ka cih mah banga kei bel thudang a tuam hi in cin, kei bel kiphatsakna hi lo na, kiphatsak vel lo. Ahi hanga kei le kei bel a kipasalsak mahmah maw. Hi na, ka gen khat pen, ka kammal pen zaza tawon lai hi na. Kei i muhna zong genkhiat ngam lah dinga ngaihsut lo ka hi cianga, ka muhna dan kong gen hi na, man na sak kei uh le zong no zong man na sak lohna genkhia ngam lel ding e maw. Pasal vai mahmah ding, kipicingsak ding maw taw. Hi na, tua hi. Standard nei mahmah ding maw. Standard nei. Ok, guai lungdam ei, tuni podcast a mah le kipanna lai na tawm a senpi lo dena video masa zong om in cin tua ang theisiam un la. Hin ko zong ka hih thei bang un ah, a hoih thei pen dingah kong hanciam uh hi na, a senpi lo ai kei le ka kampau a kilawm lo khawm le zong maisak un la maw. Tua khit zawh ciangin a dena a tawpna lamah, kong kikup mawkmawkte zong mah le. Hin, na telsiam un la, lawmte ni tengah thu gengen susuak cihna. Hi na, ka thugente uh pen, tawpna ken ang khup kik mai leng mah le. Hi na, Zomite, minam dangte sungah ong ki-it nading, ci mai ni, power neih nading i cih kei ciang en power cih zak tak cianga kigilosak cih dang te ding. Minam dangte sungah ong ki-it nading, ong kimaingap nading, i thugen khat ong kingaihsak nading, i thugen khat ong kimansak nading ci in ah, comment pana i gente, status pana i gente pen mi khat i, hi tenga a lianga vuikhu khat zong siang tuam lo i tak ciangin a khiatna nei lo in ah, tampi tak i sep zawh a, tampi tak power i neih zawh nading cih deihsakna tawh mimal kim in ah ngaihsutna thak khat neih nading cih hi in ah, kong gen khempeuh uh pen mah le, ka khiat uh le zong, ong gen kik leu cin ka khiatnate uh ko, lungkim tak le thangah takin ah ong simsak a, attention ong piaksak ding hi. Ahi hang tua hi lo a, no gel kipilsak, no gel bang thei nei vua, no gel bla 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 ci nong gen khempeuh pen ko a ding bangmah hi vet lo cih tua ong gen nuam ing ei maw. No bangmah nong muh kei uh leh ko zong bangmah ong mu lo. Ko zong no bangmah a nong vak zo lo. No nek, no neihsa zong ko ong nekpih lo. I hih tak ciangin ah khat le khat kitelsiam a mah le muhdahna tawh te. Ahi zongin ah khat le khat itna tawh i kihopih a, itna tawh i ki-comment te pen nakpi takin thangah huai le lungdam huai hi cih tua hong gen ing ei. Tuni a dingin a podcast tua zah ci ni na, tua ciang by the way, April kha ni 9 ni ciangin ah Zomi Hip Hop Show khat nei ing in ah, Drum Asia Hatamas ci-in ah leisa zong leu cin nitak nai 10 in ah kipan ding hi. A mun ah zong ticket kilei thei ding a, tua mun ah Aizomi panin ah Toti Mung, tua khit zawh ciangin ah Zetvam Makkuate, Young Mung, MC Muanpi, Mung Kang, Mang Sen, Mang San, tua ciangin ah Thawnpi, Khupji cih ten maw, nasia takin ah hong zai ding uh ahih manin ah Zomi Hip Hop Show ah zong kimu ni cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit zawh ciangin ah Caw Ne khat hong pai lai vet ning in ah, hong tung ding June kha, July kha sungin ah TSP Voice Season 1 lucky draw-na Malaysia om ding a, tua tengah winner pen ringgit 10,000 hi ding in ah, first runner up pen ringgit 3,000 hi ding in ah, second runner up pen ringgit 1,000 hi ding hi. Judge hong sepsak ding pen Jerry Kap, Tanglung Tup Lianpi, Sian Cin, San Nuam, Vung Hoih cih ten ah judge hong sepsak ding hi. Tua khit zawh ciangin ah final ni pen, grand final ni pen pawi thupi mahmah kibawlna hall ah kibawl ding a, pawi nasia tak mah in kibawl ding a, tua mun ah final kidemna bek ahi lo in ah show concert zong kibawl ding a, tua langsaksak ding Jerry Kap cihte, Khupi Doron, tua khit zawh ciangin ah Vung Hoihte, den a judge a i sapte zong maw, langsa ding uh hi bek tham lo in ah Myanmar Star winner Lelen in zong lasak ding in ah genna kinei a, visa vai a senpi le US a pai theih kei leh Malaysia hong pai ding a langsa ding hi cih tua zong gen nuam ing ei. In ah lucky draw-na a pan om ten ah TSP Jamming Facebook page ah na hopih un la, lucky draw lut man pen mi khat ciangin ah RM 300 hi ding a, la pen i kidem i lut nading pen ei le ei i deih bangbang, i ut bangbang hi ding a, la pen a neite kiangah i nget ding zong tua hong gen nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah a manlang pen hong gen kha ing ei koi, a kitel kei leh no na ngai kei vo maw. Tua khit zawh ciangin ah hong kidong pahpah pen bang hiam cih leh top 20, top 10, top 5 te i kah tak ciangin ah la pen makai ten, judge lam ten ah, committee lam ten ah tuka rock la tawh kidem ding a cih leh tua rock la sung panin ah en i deihdeih kisa kik thei ding maw. Tua i tak ciangin ah la pen a namkim ah i kidem ding tua hong gen nuam ing ei. Na vekpi in ah Topa'n thupha hong pia hen aw. Hih podcast tungtawn in ah mah le na mit kihonna uh, na lungsim kihonna uh hi ding in ah lamen ing in ah, tua ciangin ah mailam ah The KLMP Show Facebook page panin ah podcast ah kua zawn ding a, kua thugensak ding hiam cih te zong na lunggulh om leh tua hong gen vong maw. Na vekpi in ah lungdam mahmah ei leh. Thank you. Thank you. In ah tuni ah, okay, no, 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 no. A thupi pen ah mangngilh tektak ngai mah le, tuni hih teng ah hong kihel OJD mun zong nakpi tak lungdam ei. Hi in ah ko gen pen, ken ama video te en zel hi in ah zong i, kei pen mi add friend hat lo, add friend pakpak lo, hi in ah follow bel follow maw a page te. Tua en zel in ah, en zel in ah. Tua ciang a khatvei Maidin ka pai uh leh kimu seisai e. Hi in ah nang tua pen kha video i bawl khop loh phamawh ding hi. Ci in ah tua ka kigenna Facebook ah zong post ing in ah video khat kei Lianpi le JD Mun video khat bawl khop ka tun ni hi pah. Na tun ni lian mah le. Ka tun ni lian e tua. Tua hi. Hi in ah a tun ni a kong gen mah le. Kei Lianpi le JD Mun video khat hong bawl khawm nung ka cih pen tuni in ah hong bawl hi ngei maw, ka gen bang uh a, ka gen bang uh a hong tangtungsak hi uh ngei cih tua zong hong gen nuam lai ngei maw. Topa'n ah na vekpi un mimal kim thupha hong pia hen la, hi tak ah JD Mun zong Topa'n thupha hong piaksak ngiat hen la, tuni hong kihel manin zong nakpi tak in lungdam ing in ah, hi tak ah lai-ip khat ka koih ing in ah. Tua hi. Okay. Lungdam te. Lai-ip ci ni. A lai-ip mah hi maw thupi a sunga pen amau a ding in ah thupi het lo ding ahi zong in ah, ka appreciate na ci ni maw. In kama tampi gen sang in ah, i lai-ip tawh piakna ci ni. Lungdam ei. In Topa'n zi hoih zong na pia hen la, a lam a ciahnate ah zong mah ne, a lunggulh thupha na ciahpih ngiat hen aw. Tua thupha hong pai ing ei. Na vekpi un ah hong etsak khempeuh zong lungdam ei, tuni view zong tam ei maw. Lungdam ei le. Lungdam ei, lungdam ei.